Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ moo be daa wo daa aniŋ i be waati wo waati to, ka bo naŋ Sky Power Radio and TV Services, ka ali bisimilla n na programoo miŋ ka a soto jaŋ lookuŋ wo lookuŋ, niŋ ɲiŋ ɲanta meŋ siita Jamanoo. Yoo, niŋ ali baadiŋ maa Mustapha Jammeh miŋ be siiriŋ programoo kunna ɲiŋ tembeŋ, ka Ala tentu ka a jayi, lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu fanaŋ ka ali tentu ka ali jayi, kotenke Ala la deemaaroo to munta naŋ jaŋ ka ali tentu ka ali bisimilla n na programoo miŋ ka a soto jaŋ, komiŋ niŋ ɲiŋ ɲanta meŋ siita. Ala la deemaaroo to munta naŋ jaŋ, Jamanoo murunta naŋ, yoo, niŋ alifaa baalu miŋ ka sii jaŋ, miŋ ye a loŋ niŋ i ka kacaa kuwolu la miŋ be dendiŋ diina, n na bankoo la taaɲaa la, ka miŋ fo ko civic education program Jamanoo. Jamanoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ŋa wuli ɲiŋ ne kamma puru ka naa ka moolu konoto diyaa, surtout kuu la miŋ be dendiŋ Gambia bankoo kaŋ, kuwolu be taama ke jee ɲaamiŋ. Ka moolu fahamundi, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le suulata ka a moyi, surtout moolu minnu be ko fuwaaroolu, minnu maŋ semboo soto, i maŋ foo dulaa soto, i maŋ saata dulaa soto. Yoo, niŋ alifaa baalu minnu ka kacaa jaŋ, Ala la deemaaroo to kotenke ŋa i soto n fee, ɲiŋ tembeŋ i be studio kono. Nte feŋ wo feŋ ke la n se i tentu, ŋa i jayi, ŋa i bula i niŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu ye ɲoo kontoŋ, bayiri ko sokoree ka diyaa woloo faŋo daa kono. Niŋ wo bota jee n si naa duŋ kuwo kuŋ kono, inshallah. Bamba bii a suutee maŋ diyaa, bari n si a folondi i la. Ndey, n se i tentu, ŋa i jayi, ŋa i bisimilla, ŋa i bula i niŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu ye ɲoo kontoŋ, ndey. A lafita ndey le terrorize la, moo buka a la sister terrorize. Bamba mu n na brother le ti de, n maŋ laa Bamba be n terrorize la. Mu n na brother le ti. Yeah, a barka baake, and n be n na colleagues olu kontoŋ na jaŋ, Suleiman niŋ Bamba, and Mustapha, a barka baake, every time i be moolu invite la jaŋ. Lamoyirilaalu fanaŋ n be i bee tentu la, n be i jayi la, and n kay ŋa a loŋ ko dulaalu be kandiriŋ ne, duwaa be duuriŋ ne, bankoo be duuriŋ, bankoo be kandiriŋ. So, n niŋ ali be tara la ɲoo bulu jaŋ ne bii daal. A kummaata. Souleymane, nga nuyoo. Yeah, maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñoo seetaan di ñu déglu si fànni social media yëpp. Maa ngi nuyu Ajaratu Ndey Jobaate ak Alaaji Bamba Mass. Maa ngi laa gërëm tamit, Mustapha, di la santa si programme bi nga host ni, boo xam ne dafay xelal di fàttali doomi réew mi naka lañ war a doxalee, naka lañ war a tërale lépp loo xam ne ci wàllu nguur la, ci wàllu dund la, ci wàllu wérgu yaram ak ñépp daal. Ñu ngi la cee gërëm di la sant bu baax a baax. Man it maa la delloo gërëm bi. Bamba? A baraka baake, Mustapha. Baada audu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mustapha, n be baadiŋ lamoyirilaalu bee kontoŋ na, n be Gambia bee kontoŋ na, n be bankoo diŋolu bee kontoŋ na, n be n na sister Ndey Jobaate, my brother Suleiman, aniŋ ite Mustapha faŋo, n be ali kontoŋ na baake, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ali la banku kanoo kaŋ. Ko ŋa n dalita a ke la ɲaameŋ doroŋ, n naata le doroŋ puru Gambia diŋolu, ntolu le mu kiliŋolu ti, Koyina ka taa fo Bolibanna, ka taa Kartong. Ntolu le mu banku diŋ kiliŋolu ti. Ala ye ntolu lelu niiboo Gambia la. Yoo, ntolu le fanaŋ si bankoo la kuwo kacaa noo, ntolu le fanaŋ si bankoo la kuwo, n si a tenteŋ noo, ŋa a juubee, muŋ ne si bankoo diŋolu nafaa, aniŋ muŋ ne mu bankoo diŋolu la suula kuwolu ti, puru ka wolu kacaa. N sewoota baake, n kontaanita ka maabee ɲiŋ kacaa to. A baraka baake. I ni baara baake, Bamba, a kummaata baake, puru, bayiri niŋ i ye a moyi i be a fo la, moolu le be jaŋ minnu ka i lamoyi la. Wo le na jamaa jamaa a ka kummaayaa, n ka a fo ko ŋa lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu moo bee ye kontoŋ, kontondiroo miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a miira wo loŋ jusu kontondiroo ti from the bottom of your heart. Wo ka a tinna le, jiibeerilaalu minnu be jaŋ, n ka a tandi i la le ko n be n fee jaŋ ne, ali be n fee le, n be ali fee le. So, wo le na fanaŋ doo bi jee comment box olu, n buka ɲina i la, moo wo moo ye comments and contributions soto, i si a ke on the comment box, inshallah, n be a read la le. Bari bii n na kacaa kuŋo, komiŋ ŋa a fo ɲaameŋ, ko n lafita miŋ jiibee la, leadership and responsibility. Ɲaatonkayaa aniŋ a la sartoolu. Maanaam njiit ak warugari njiit. Am na solo lool, wo kummaayaata baake, because bii karte fayoo be keriŋ Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ tembeŋ. Minnu ye a loŋ ko i ka Sky Power follow, interview jamaa le keta jaŋ, minnu ye a loŋ ko Sky Power la correspondents minnu be Gambia, I niŋ Talib diyaamuta. I niŋ Bakary Badji fanaŋ diyaamuta, aniŋ moo kotoŋolu kenseŋolu minnu ye a loŋ ko i be jee, n niŋ wolu bee diyaamuta. N na kacaa kuŋo, n ko ŋa miŋ jiibee, wo loŋ ɲaatonkayaa aniŋ a la ɲanta kuwolu. Because niŋ i ye a jiibee, politique party le be Gambia. Anduŋ ɲiŋ politique party bee, i niŋ i la ɲaatonkoolu loŋ. Ɲaatonkayaa aniŋ sartoolu le ka naa. Ɲaatonkayaa aniŋ obligationolu le ka naa, minnu ye a loŋ ko wolu mu ɲanta kuwolu le ti. Wo ye a tinna, n be lafi la bii ŋa moolu konoto diyaa miŋ na wo loŋ ɲaatonkayaa fo keebaaroo to, ɲaatonkayaa fo kaŋo to. Karte fayoo, wo ɲanta naa la le. A be ke la le. Baadiyaalu niŋ teeriyaa niŋ kafuɲooyaalu, wolu be jaŋ ne, wo is here to stay. Wolu be jaŋ ne fo janniŋ fawo. So niŋ kumboo ɲaama, Ndey, bii n na kacaa kuŋo to, ɲaatonkayaa niŋ a la kumakaŋo, ɲaatonkayaa niŋ a la kaŋo. Muŋ ne be ke la i la kumakaŋo ti, kuu la miŋ be dendiŋ, niŋ i ko ɲaatonkoo aniŋ a la koomankoolu? Muŋ ne ɲanta ke la i la kumakaŋolu ti? Nene, i la miiroo to. Haa, a baraka baake Mustapha. Nte ŋa ɲiŋ kuwo je ɲaameŋ, fo ŋa taa ŋa ɲaatonkayaa faŋo juubee, ntolu faŋ na ɲaatonkoolu faŋo, ɲaatonkoolu mennu be ntolu bulu. Wala ɲaatonkayaa, ntolu ŋa a je ɲaameŋ, aniŋ muŋ ne dasata ɲiŋ ɲaatonkayaa to fanaŋ. Kaatu niŋ ŋa a juubee jamaa jamaa, ntolu saayiŋ be temboo meŋ kono, Gambia be temboo meŋ to. Kaatu m be ɲiŋ diyaamoo samba la bii, m be temboo meŋ ko saayiŋ. Ŋa a je le ko n na ɲaatonkayaalu, niŋ ŋa i juubee, n na ɲaatonkayaa ŋa a juubee le ko feŋ ne dasata jee. Aniŋ meŋ dasata wo ɲaatonkayaa la, wo le mu ko, niŋ ŋa a juubee, ntolu be temboo meŋ kono, problemoolu meŋ kono, kuwolu maŋ tara sooneyaariŋ, moolu be bataariŋ, moolu maŋ a loŋ faŋ kuwolu ɲanta taa la ɲaameŋ. Bari at the same time, m be ɲiŋ problemoolu le kono. Bari fanaŋ, m maŋ fanaŋ, on the other hand, m maŋ ɲaatonkoolu soto, m be a fo la technically, mennu ye a loŋ ko, mennu be siiriŋ ɲaatonkayaa la bii bankoo to. I maŋ wo londoo, aniŋ, okay, there was a noise. Aniŋ solutionoo meŋ ɲanta ke la, a ka munta ko wo link le ti jee, jee dasata le. Because ntolu buka i samba noo ɲoo la. Kaatu niŋ i mu ɲaatonkoo ti, generally, ntolu ka a je le ko ɲaatonkayaa bankoo kono, Gambia, a bee mu, a taata a naata, i be mansakundaa muta la ɲaameŋ. I be electionoo win la ɲaameŋ. I be votersolu, mennu bi taa karte kasoolu fayi la, i be wolu neenee la ɲaameŋ fo i ye kartoo fayi i ye. Kaatu ntolu ka wo le je. I ka a je le ko jamaa jamaa hani ɲaatonkoo niŋ rallylu be keriŋ, diyaamoolu be keriŋ, m buka taa ŋa policy fo ka a fo ko nte dey naata le n suulata ali la kartoo la, bari m be ɲiŋ aniŋ ɲiŋ, ɲiŋ ne ke la jaŋ. Lopitaanoo la, ali ye problemoo soto lopitaanoo to, musoolu be faa la timoo to, niŋ nte naata, m be a make sure la le, ŋa ABC ŋa a ke, wo buka ke. I ka a je le ko a bee ka ke diyaamoo, n te a fo la diyaamu kuntaŋo, bari diyaamoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto mennu ka taa kartoo fayi. A maŋ nafaa soto moo ye. Ntolu buka sii faŋ ɲaatonkayaa ka diyaamu. So, ɲaatonkayaa ɲanta juubee la koteke le. Ntolu Gambiyanolu, muŋ siifaa ɲaatonkoolu ntolu suulata wolu la? M be ɲiŋ temboo meŋ kono, bankoo be ɲiŋ temboo meŋ kono, kuwolu be duuriŋ kono ɲaameŋ, moolu be bataariŋ, fuwaareyaa be siyaariŋ, crimeoo be siyaariŋ, criminaloo be siyaariŋ, corruptionoo be siyaariŋ. Muŋ siifaa ɲaatonkoo ntolu sotota wo at this time jamaa le? So niŋ m bi taa hani m be voting ke la, fo ŋa taa ŋa a juubee. Ɲiŋ ne mu ntolu la problemoo ti bii. N suulata ɲaatonka jamaa la meŋ be a samba la. A maŋ ke ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko doroŋ a lafita meŋ na puru ka naa ka electionoo win, puru ka naa ka dookuwo soto, puru ka naa ka SAV ɲolu borindi, puru ka naa ka sii officeoo to air conditionoo be a maa la, puru ka naa i be a fo la a ye honorable, honorable, a be boriŋ boriŋ na, puru ka naa i ka PDMoo dii a la. Ntolu maŋ suula wo siifaa ɲaatonkoo la. So fo ŋa understand ko ɲaatonkoo wo le mu moo ti, hadamadiŋo, meŋ loota ite ye mandatoo dii a la, i ye i la kaŋo dii a la, a fanaŋ a ye a la kaŋo dii i la, puru ka a juubee ko ite la baluuɲaa, ite la loo dulaa ɲaa, ite la yiriwaa, a be loo la wo kaŋ ne, a ye a je ko a ye kuu ke wo to ka a faliŋ. So nte ŋa a je wo le ɲaa. A kumaata baake, Henry Foster, thanks for your comment, Henry. Henry ye comment ke jaŋ, m bi naa la comment box olu read la le bii, because bii n lafita miŋ na, n lafita ɲiŋ si ke unifier ti, kuu la miŋ be dendiŋ karte fayoo mammaŋo miŋ be keriŋ. Karte fayoo te baayi la, a be ke la le. But doo bi jee niŋ a keta a banta, doolu si a fo i ye n suuɲaŋ ne. Moolu dammaalu minnu mu siiɲoo ti, doo bi jee nendiroolu niŋ moolu ka duŋ ɲoo la. Anduŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, minnu ka bataa ɲiŋ kuwo kono baake, wolu mu fuwaaroolu le ti. Anduŋ nte fuwaaroolu le la kuwo ye n suula. Because niŋ i ye a jiibee wolu maŋ fahamuroo ke, wo le ka a tinna doo bi jee, ite ka karte ɲiniŋ miŋ faŋo ye, wo somondaa wolu dammaalu bi taa sii la Senegambia walla dulaa to, i be coffee miŋo la, i be tii miŋo la jee, atolu dammaalu miŋ mu siiɲoo ti, ali be kuyaariŋ. Because of fahambaliyaa le ye wo bee saabu. Suleiman, jiite ak responsibility. Sa gis-gis, i la jeeroo. Njiit moom, suñu waxee njiit, normally kilifa la dee nekk. Te soo nekkee kilifa, it's not ne xëy na si at la, o danga am njaboot, o danga am ay nit ñoo xam ne dañ la jiital. So li Wolof dee wax ne nit ki dangay nuroo li ngay uyu. Su ne njiit nga, danga ko war a nuru, danga ko war a uyu. Si jëfin, si melokaan, you know, si yëpp. Because njiit danga war a nekk nit boo xam ne dang dee déglu lu bari. Ba pare dang dee faj yu bari. Te xëy na sa wax du bari. Parce que Wolof daf dee ne ku miin sa baat daf la dee yab. So am na yenn bari wax yoo xam ne si njiit daf la dee ñàkkaloo fayda. So njiit ak responsibility. Suñ waxee njiit, comme li ma wax, dafa war a nekk nit koo xam ne danga koy jëfoo. For example, ñi nga jiite, danga war a ensure ne ñëpp ànd nañ. Danga war a ensure ne ñëpp juboo nañ. Danga war a ensure ne seen yéene yi, seen xalaat yi, seen xol yëpp dafa war a gise. Te seen dëkkuwaay tamit dafa war a rafet. Comme ni ñu toogee, for example, seen kër yi naka la mel, ndax dafa secure, ndax secure wut, ndax ñoom seen dundin dafa doy, ndax seen nelaw dafa doy. Nga gëstu loolu yëpp, seet ñii de xëy na ñoo xam ne dañ néew di doole, naka laa leen a dimbalee, ndax ñoom it, xam nga, seen loxo mun a jot seen gannaaw. Yan fexe laa war a indi si gox bi boo xam ne ñëpp dinañ ci njëriñoo. Ngay digle lu baax, di wax lu baax. So man ci njiit ak responsibility, noonu laa ko gisee. Di nga gis, xëy na nga gis loo xam ne lii de, o su ma ko waxee dina indi ay gàllankoor si gox gi, o xëy na nit su waxee lii, suñ ko bàyyee muy law, dina indi gàllankoor, dina tax nit ñi, xam nga, duñ juboo, dina indi xuloo, dina indi xeex, nga gàttandu ko. Comme like magi démba yi, xam nga, su xale dooree di wax loo xam ne du yoon, dañ lay ne tuk balaa nga ko àggali. So loolu yëpp pour saafaraal loo xam ne dafay indi, xam nga, naka la sudut noonu si gox gi. So pour man njiit noonu la war a mel. Comme sa xel dafa war a màcca, danga war a am yërmande, bari yërmande. Understand nga? Because nit ki soo ko yërëmutee rek doo ko mën a dimbale. So njiit dafa war a nekk koo xam ne dafa bari yërmande, ba pare muñkat la. Njiit warut a nekk koo xam ne daf dee fayeku. Fayekukat du njiit. Parce que ñi nga jiital ñëpp emuñ. Am na ci ñoo xam ne xam nga, xëy na seen xel dafa gudda, am na ñoo xam ne seen xel dafa gàtta. So mun nañoo wax naka la sudut noonu, def naka la sudut noonu. Waaye yow soo nekkee njiit boo xam ne amuloo yërmande, fayekukat nga, ñi nekk sa gannaaw dañooy, li ci gën a bari dañooy faral di sonna. So for man, noonu laa ko gisee for now. Jërëjëf, Souleymane. Ndey, Bamba yemanta, bii aniŋ duŋare fimbaaluŋ, a haaɲoo maŋ diyaa bii, m maŋ a loŋ bii muŋ ne be keriŋ, n si naa jiibee towards the end of the evening. Bari miŋ be keriŋ de, n lafita ŋa miŋ fanaŋ jiibee. I la kaaji kali bamboo le balanta i bulu. Bamba, m be fee ɲoo la de, i ko bii i haaɲoo maŋ diyaa. Ko ali la kaaji kali bamboo le balanta ali bulu, wo le ye a tinna i ɲaakala filiŋ baa. Ok, m maŋ a loŋ fo i ka m moyi le baŋ, Bamba. M buka ali moyi de. I don't know. I buka m moyi. Ok, anduŋ nte ka i moyi le naŋ clearly, m maŋ a loŋ fo, Souleymane, ite ka a moyi le. N ka a moyi le. M maŋ a loŋ fo ali ka m moyi le, bari nte buka ali moyi. Ntolu ka i moyi le de, Bamba, i la maa fo. I maŋ laa wo la baŋ. Let me go out and come back. Because m buka ali moyi. Maybe i ye funti i ye duŋ koteŋ, try joining again. But n lafita miŋ fo la jaŋ de, wo le ɲiŋ ti ko, ɲaatonkayaa aniŋ a la responsibility loŋ, ŋa wo le fo le. Bari responsibility siifaa jamaa le be jee. Responsibility fo kaŋo to, kuma kaŋo, i ka miŋ fo. Very important. Responsibility ke baaroo to, i ka kuwolu minnu ke. Responsibility yaamaroo to, i ka moolu yaamari i ye miŋ ke. Ɲiŋ kuu saboolu kummaayaata jaŋ baake, baake, baake le. Because niŋ i mu ɲaatonkoo ti, i ka feŋ fo, miŋ ye a, Bamba, i ka m moyi le saayiŋ? Haa, saayiŋ n ka ali moyi le clearly. A kummaayaata baake, woto janniŋ m bi naa Ndey yaa, because ŋa a fo le fo ka pare, n si ite fanaŋ korodiyaa, janniŋ m be kuwolu fenke la, m be miŋ fo kaŋ bii n na kacaa kuŋo, you know, m bee ŋa a moyi le, ŋa a moyi ɲoo la le. Mustapha, baraka baake, Souleymane, baraka. Haa. M be yaŋ fula male kaatu bii kay, m be lamoyi kaŋ mobile meŋ na, ŋa mobile meŋ use nuŋ. Wo telephone meŋ bee be ɲoo kaŋ, wo ka n na communication o ɲiŋ kuntu, wo le naa m bota jee n naata second mobile o ɲiŋ use. So, moolu si hakoo tu ɲoo la. Mustapha ye ɲininkaaroo ke ko leadership. Muŋ ne mu ɲaatonkayaa ti? Ɲaatonkayaa konoo fanuta baake. Bari ɲaatonkayaa meŋ faŋo mu a la fondement ti, meŋ mu a sinkiroo ti, a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu ɲoo moyoo ti. Communication. Ɲaatonkayaa, kooma niŋ ɲaato bee ɲanta le sunkuru la ɲoo la, anduŋ ɲaatonkayaa ɲanta ke la moolu le ti waraŋ moolu le ɲanta tara la ɲaatonkayaa la, mennu ye a loŋ ko i ka koomankoolu moyi, i ka i kalamuta, i ka meŋ miira, i ka a loŋ, fo i be kontaaniriŋ, fo i niyo be kuyaariŋ, ɲaatonkoo ɲanta ka ɲiŋ bee peesa. Kaatu niŋ kooma maŋ tenkuŋ, Mandinkoolu ko, i ko suluwo ye ko kooma feloo bula a koo ye, woto ali a fo kooma ye tenkuŋ. I ye a loŋ niŋ i ye a moyi i be a fo la suluwo ye kana kooma juubee, woto a be ɲaato le. So ɲaatonkayaa ate mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ate kummaayaa baata le kaatu jikoo le. Ɲaatonkoo siifaa siyaata. Ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko tulu kutindiŋo le mu, sondome sukiriŋo, a te moyiroo ke la, ate lafita, ate le be ɲaato, ko a ye a faŋ je ko ate le be ɲaato, a maŋ a loŋ ko moolu le ye a ke ɲaato, waraŋ a maŋ a loŋ ko moolu mennu, a be mennu ɲaato, wolu be jikiriŋ ate la le pour a ye i tilindi siloo la. Wo ɲaatonkoo jamaa ka moo filindi. Bari ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a si i lamoyi, a si koomankoolu la miiraloolu ka a taa ka a kafu a faŋ ma, ka a faŋ deemaa la, aniŋ ka koomankoolu, komeŋ ka ate ye feŋ wo feŋ miira, aniŋ koomankoolu ka a talaa, waraŋ aniŋ koomankoolu ka deŋ a la, waraŋ i ka ɲoo moyi a la, wo ɲaatonkoolu jamaa bi jee, wolu ka succeed le. Bari ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ pare pour ka moo moyi, waraŋ ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo ka a fo le diyaakuyaa forcé, wo nte le be ɲaato, koomankoolu ɲanta m moyi la le. Wolu jamaa bi jee, i ka labaŋ fail la le. Bari Mustapha, n lafita daameŋ yitandi la jaŋ, meŋ gena important, wo le mu, ntolu la society, n faŋolu ka ɲaatonkoolu tiɲaa. N ka i filindi. Waraŋ n ka i diyaakuyaa forcé filoo kono. Comme n faŋo le ɲaatonkoo meŋ taa, comme nte niŋ ite Mustapha, m bee be siiriŋ jaŋ, Suleiman Nene, m bee be siiriŋ jaŋ. I ye a loŋ bii, ntolu bee mu ɲaatonkoolu le ti in our own right na suwolu kono, bari m maŋ mara jamaa la ko meŋ warata. Bii misaali fee, niŋ i ye nte ke president ti, waraŋ i ye Suleiman ke president ti, waraŋ Nene, for example, or Mustapha, ntolu mennu be jaŋ. Ndey le be jee bii, Ndey. Ok, Ndey Jobaate, n ko nte faŋo fele, n ka a fo Nene. Ndey Jobaate, last week niŋ Nene le be jaŋ. Ndey Jobaate, misaali fee, ntolu faŋolu ye naa kata Ndey la, waraŋ ŋa kata Suleiman la, waraŋ ŋa kata Bamba la, waraŋ ŋa kata Mustapha la, ka a fo a ye ko, ite le mu ɲiŋ ti, kana soŋ ɲiŋ na, ɲiŋ taa, ɲiŋ ke, ɲiŋ fenke. Niŋ Ndey, waraŋ nte, waraŋ Suleiman, waraŋ ite Mustapha, niŋ m maŋ taŋ hakkiloo la, wolu mennu ka wo fo ntolu ye, wolu le mu ntolu jawu foloolu ti. Kaatu bii n fele m be siiriŋ jaŋ. Nte lafi la pour ka ɲoo dundi kuu jawu kono. M be kara la ɲoo yaamari la kuu kendoolu la. Bari ɲaatonkayaa makaamoo m be a dii la ɲoo la doroŋ, ŋa mennu tomboŋ pour i ye sutiyaa ɲaatonkoo la, pour wolu ye ke a la suufaalu ti, wolu ka a yaamari, wolu ka a teetee pour ka siloo yitandi a la pour m bee ŋa taa kuu. Wolu le ka a fo a ye, hani ɲiŋ, ŋa niŋ ɲiŋ saroo landi siloo kaŋ, hani ɲiŋ bere sinkitaŋolu landi jaŋ, hani ɲiŋ fonkoolu landi jaŋ. Comme itolu be a yitandi la a faŋ na ko, saayiŋ i be temboo meŋ to, moo maŋ i ke jee, i faŋo le be jee. I lafita a la, i maŋ lafi a la, Ala ye itelu tambindi. I ye a loŋ n ka boyi Ala kaŋ baake. N na kuwolu jamaa bi jee, n ka a fo m be kaŋo laa la Ala la. Ka a fo Ala le ye n ke jaŋ. Waraŋ Ala le ye ɲiŋ ke. Muŋ ne ye a tinna i buka taa palaasoo ɲini Ala bulu? Ŋa a miira i ka a ɲini, Ala buka kuu wo kuu ke sababu maŋ tara meŋ na. Ala la kuu wo kuu duniyaa kono sababoo le, hani saayaa, niŋ Ala nana meŋ faa, i si a fo ko, a ko a maŋ saasaa de, a ko a kuŋo dammaa le ye a dimi. Waraŋ a ko a maŋ fenke, waraŋ a ye accident soto, kuu wo kuu, wo le ye a tinna a ko kullu shay'in lahu sabab. Feŋ wo feŋ Ala ka sababu le ke a la. Muŋ ne ye a tinna ntolu joŋolu ka lafi waati waati n ka kaŋo laa Ala la, n ka a fo ko, ɲiŋ mu Ala la laɲinoo le ti. Hani moo ye tapaleyaa ke, waraŋ a ye suuɲaaroo ke, waraŋ a ye moo faa, waraŋ a ye jeenoo ke, i si a fo Ala la laɲinoo le mu wo ti. Ala buka laɲini, Mustapha. Laɲinoo mu mistake le ti. No, Ala buka mistake. Nte maŋ a loŋ muŋ ne na Mandinkoolu n ka wo kaŋo use de, Ala la laɲinoo le mu ɲiŋ ti. Ala nene buka mistake. N ɲanta n ka wo kumakaŋo korekindi baake. Ala nene buka mistake. Bamba ye miŋ fo jaŋ a kummaayaata baake, jaŋ ɲaŋ hakkiloo bulandi n niŋ na Alpha Bah be kacaa la lundoo, komi ntolu ka kuwolu duŋ ɲoo to ɲaamiŋ. Ala la laɲinoo, Ala la keeroo, aniŋ Ala la kalamutaroo. I ye a loŋ, ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, n ka i duŋ ɲoo to baake fooroo la karoo la. So wo ye a tinna, yoo, Nene, aha, yes, Bamba yeemanta de, Bamba yeemanta le de. No, n maŋ yeema, n maŋ yeema, n maŋ yeema, n fele. Nene be mute la, Nene be mute la, Nene fanaŋ. N lafita taa la Bamba la kumoo to ko i ka a fo ɲaameŋ waati wo waati ko Ala la kebaaroo lem, Ala le ye ɲiŋ ke. Wo le ye a tinna n ka a fo ko sometimes fanaŋ n ka a fo le ko ŋa a miira Gambianoolu, kaatu nte jamaa jamaa Afrikanoolu n ka ɲiŋ moyi wolu le la. Bari n buka a moyi moo doolu la. So n ka a fo le ko ntolu de ŋa a loŋ niŋ Ala fanaŋ be kiitii la le. Baake. Baake. Kaatu kuu jamaa le laa Ala kaŋ. Yes. Meŋ maŋ ke Ala la kebaaroo ti, bari n faŋolu la kebaaroo. That's right. So fo ŋa finti wo kono, pour ŋa a juubee, pour ŋa kuwo understand ko, n faŋolu ka kuwolu ke le, because n dalita ka Ala taa as an excuse, ka n loo Ala kooma, ka moolu filindi. Wo le ye a tinna hani bii, niŋ i ye a korosi, na political leadership, na ɲaatonkoolu, niŋ i loota daa wo daa. In fact, ntolu faamata ɲiŋ siifaa soto la Gambia doo la politikoo kono. Niŋ i loota daa wo daa, i si a fo ko, alhamdulillahi rabbil alamin, i duŋ Alkuraanu baa kataŋolu kono ye a read. Anduŋ i be looriŋ jee. I be looriŋ ye a loŋ ko i be meŋ fo kaŋ tooɲaa nte. I be looriŋ ye a fo ko i ka meŋ fo moolu ye, i ka meŋ promise moolu ye, i te wo ke la. I be looriŋ jee ye Ala too fo, ye Alkuraanu saaroolu baa kataŋolu wulindi. Nte ka a fo ko, auzu billahi mina seytaani rajim, niŋ n ye moyi i be wo fo la, kaatu n ka a fo ko ɲiŋ mu kooroo le ti. Niŋ ntolu la leadership faŋo ye, they lose the values, they lose the qualities meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna misilimeyaa faŋo naata. Niŋ itolu foota wo la, then kooroo be ntolu bulu. Then ŋa taa just quickly pour ka taa back to Bamba la ɲiŋ personal responsibility. Ka a fo ko moolu le ka n na leadersolu filindi. Tooɲaa lem. Bari saayiŋ, duniyaa tambita jee la le. Digital dulaa, information be dulaa bee le. Nte ka a fo ko moo wo moo filita, a diyaata ite le bulu. President be siiriŋ ne, walla minister be siiriŋ ne. Minister ye resources meŋ soto, a ye feŋolu meŋ soto a daa la, wo ye kuu jamaa le dii a la puru a ye kuwolu investigate. A faŋo ye taa a ye sii. Bii Barrow ɲanta sii la le, iPad-o be a bulu. A ye sii, a ye duŋ social media, a ye a juubee muŋ ne be fo kaŋ jee, ŋa Barrow Google, ŋa Google Barrow, ŋa a juubee, ali ko i ye ɲiŋ bee le fo nte ye. I ye a juubee, muŋ ne mu ɲiŋ ti. I ye i la minister kumandi meŋ be responsible whatever jee, i ye a fo a ye ko naa naŋ i ye sii, musoolu be faa kaŋ timoo kola, i ko faa. Sii naŋ ŋa naa ɲiŋ kumoo fo. Niŋ ŋa a juubee ŋa je, n faŋo ye taa, ŋa n siŋo taa, Barrow, you know, Barrow, wo le naŋ m be ɲaatonkoo kuwo fo la le. Ɲaatonkoo ɲanta balafaa soto la le. Ɲaatonkoo ɲanta maturity soto la le. Ɲaatonkoo ɲanta personal responsibility, a faŋo la responsibility, a ɲanta wo fanaŋ soto la le. Ɲaatonkoo ɲanta londoo soto la le. N ka a moyi moolu ka a fo ko haa, londoo maŋ important, karaŋo maŋ important, wo maŋ soto. I ɲanta londoo soto la le, i ɲanta kolo soto. Barrow wulita le kabiriŋ a duuta a bulu. Kabiriŋ a duuta a bulu, Kombo, Barrow wulita le suutoo. A president a ka wuli suutoo. Security threat to the Gambia, security threat to the nation. A wulita a ka taa Dibba Kunda. Because a jakkalta, a sulata support la. Bari Banjul lopitaanoo be looriŋ jee le. Moolu be faa la, kuwolu be fo la, a maŋ taama noo jee. Jee a be taama la le. Serekunda, motoolu le ka a samba. But he took that. So, niŋ ntolu siita le fo n na ɲaatonkoolu maŋ balafaa soto ntolu kaŋ. Ɲaatonkoo niŋ a maŋ balafaa soto, a buka taama, aduŋ moolu ka i filindi. Nte ka a fo le ko, Bamba, niŋ ite mu Bamba ti bii, Bamba, maybe fo i ye nte disappoint. Bari niŋ ite siita dulaa to, Bamba, nte maŋ believe ko moo bi naa a be ite corrupt la, Bamba. Hani i ye nene, nene, n maŋ believe wo be ke la. That's the belief ŋa meŋ soto. And the same thing ŋa meŋ soto Suleiman to, the same thing ŋa meŋ soto Mustapha. So bii niŋ nte ko bii Mustapha, or Bamba, or Suleiman le be sii la ye ke ɲaatonkoo ti bii, ndey ɲolu ye naa, Bamba ye naa, a ye Suleiman nene fo Suleiman corrupta. Woto ŋa n faŋ juubee. N ɲanta n faŋ juubee la baake, baake, baake. So, ɲaatonkoo ɲanta personal responsibility taa la le. Ɲiŋ kuwo ko moolu ka i nene le, true, but a ɲanta responsible because Barrow te a buloo dundi la a maŋ lafi duŋ na daameŋ. Barrow te kuwo ke la a maŋ lafi meŋ ke la. Ɲaatonkoo te kuu ke la a maŋ lafi meŋ ke la. Aduŋ n ɲanta wo conversation o taa la jee le. Moolu ɲanta personal responsibility taa la. I keebaaroo, i ɲanta a taa la le. I foo kumoo, i ɲanta a taa la le. I kee kuwo, i ɲanta a ke la le. I la moolu meŋ ye a loŋ ko i ye mandateo dii i la. Gambiyankoolu ko, ŋa a dii ite le la, ŋa moolu bee bali. Ŋa moolu bee bali, ŋa a dii ite la. Then, ite ɲanta balafaa soto la wo hadamadiŋolu la le. I ɲanta wolu juubee la le ko, haa, nte be siiriŋ jaŋ daameŋ. Ɲiŋ le i la kodoo bee ye a taa ye a dii nte bulu. A ka munta ko ususoo. I ka naa le i ye kodoo bee taa a kanto ye a dii ite la, i taa ite la koo ke, doo fanaŋ ye naa ye a taa. I ye a dii ite la ko, saayiŋ ɲiŋ ususoo de, nte la siimaayaa be wo le to. Niŋ n baluuta, yaa, Ala le ka moo faa, bari moolu ka moo faa le de. Niŋ n baluuta wo lem. Niŋ ŋa jaaraloo soto wo lem. Niŋ n na dindiŋolu taata karambuŋo to wo lem. Niŋ ŋa domoroo ke suwo kono wo lem. Niŋ ŋa suboo domo wo lem. Niŋ ŋa beena cinoo tabi wo lem. Niŋ ŋa cuu tabi wo lem. Niŋ ŋa uniformoo duŋ wo lem. Niŋ ŋa dendikoolu wo le la. Wo bee be wo dulaa le to. Ite hadamadiŋ kiliŋo, i si laa noo i ye sii noo baŋ? Niŋ wo le naŋ ka a fo ko n ɲanta juubee la fanaŋ n na ɲaatonkoolu balafaa, lonnoo, moolu meŋ ka personal responsibility taa, i keebaaroo, i ye loo, i ye a fo ko n na keebaaroo le mu ɲiŋ ti, I take responsibility. N ɲanta wo fanaŋ soto la le ŋa a juubee. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto, i ye kuwolu understand. I ka kuwo, londoo maŋ ke doroŋ i ye taa university su. Londoo fanaŋ bi jee le, i ka street smart, i ka kuwolu analyse noo le, i ka kuwolu je noo le. Wo bee ka manki le. Parliamentarianolu juubee. Moolu juubee mennu be Barrow nooma. Moolu doolu juubee mennu be loo la electionolu la. Niŋ i diyaamuta faŋo, ntolu faŋo le ka i criticize. So, muŋ na n be i londi la? Muŋ ne ye a tinna? So, n lafita naa la jee le daa ŋa jee clarify ko meŋ wo meŋ diyaata Barrow ye, a ka a ke le as a president. N na political leadership bee, meŋ wo meŋ diyaata i ye, i ka a ke le. I maŋ paree. A kumaata, n lafita ŋa jaŋ jiibee ɲoo fee baake, baake, Suleiman. Kuu kiliŋ kumaata jaŋ baake, miŋ ye a loŋ ko Bamba, m bi naa la, m be lafi la i ye jee konoo fanundi. Bari Souleymane, lafita ɲiŋ konotodeeyaa jaŋ na, bugga naa ŋa laahi ñu biir fii. What are your thoughts? Lan mooy sa xalaat oo sa gis-gis ci njiit boo xam ne lu moo gaaral, mi te kàddu lu moo gaaral nit ñi, to the public, the utterance regarding man am naa IGP, man am naa NPP guys ñi nga xam ne they is our warriors and that sort of thing. Xam nga njiit ak li nga utter, your utterance ak sa kàddu, foog naa dafa am solo lool. Souleymane, sa gis-gis. Waaw, foog naa waxoon naa ci loolu earlier, ne xam nga njiit, li nga war a wax danga ko war a xalaat. Because nekkul ne doomi Adama li la neex rek ngay wax. Suma pa daf daan wax ne soo taxawee nga ne kenn moomuma, mu ne sooy toog bul fàtte di wax ne man it moomuma kenn. So sooy wax, njiit nga, li la neex ngay wax, li la neex ngay def, bul fàtte ne yow it nit ñi la jiital. Parce que ñooñu ñi la jiital, suñ demee ba gis ne kii de liñ ko dénkoon defu ko, mun nañu gëstuwaat ne kii doyuñu, ñu dem tànniwaat keneen ki leen doy. Ok, li gën a am solo mooy ne njiit moom, obviously, danga war a nekk nit koo xam ne unifier nga. Danga war a nekk njiit boo xam ne looy wax daf dee comme like jubantil nit ñi, dafay reassure nit ñi, dafay make nit ñi feel safe. Waaye sooy wax ay kàddu yoo xam ne di ko jëmale ci xëy na ñi nga foog ne ñii say noon lañ oo ñii say doomi baay lañ, waaye kàddu boobu mun naa tax ba xëy na yow ñi nga ko jubal dina romba ba affect ñoo xam ne yow séntuwuloo sax ñooñu dinañ ci bokka. Dafa mel ni taw rek, su tawee, doo mun a ne taw bi na em si këri Bamba rek, bu mu àgga suma kër, te yaa Bamba yéen a nekk neighbors. So fitna su ñëwee, doo mun a xam fan la moo jóge. Di nga éenel nit fitna, waaye su nekkul fi mooy em ak ki mooy affect, yow doo mun a xam loolu. So moo tax soo nekkee njiit, da nga war a nekk koo xam ne sa xel dafa yaatu. Waxoon naa ko, di nga war a nekk njiit boo xam ne muñkat nga, njiit boo xam ne dooy fayeeku, njiit boo xam ne da nga bari yërmande. Waaye su amutee yooyu si melokaan yooyu si yow rek, nekkatuloo njiit. Understand nga? Waaw. So nekkatuloo njiit. Am na solo. Because, yeah. Ok, Bamba. Naam. Ɲaatonkayaa, daajikoo to. Ɲaatonkayaa, fookaŋo to. Ɲaatonkayaa, kumakaŋo to. Ɲaatonkayaa, maaɲaa to. Karte fayi waatoo m be wo le kono, m be karte fayi jamaanoo le kono, Bamba. Kuu kiliŋ, a kummaayaata n ye baake, ɲiŋ programme wulita wo le kamma, puru ka moolu fahamndi, puru ka fuwaaroolu sembentuyaa. Because bii, Bamba, niŋ konkoo naata, ɲinnu miŋ bee n ka i fo ko ɲaatonkoolu, wolu niŋ i la dimbaayaa la, i buka bataa baake, Bamba. Minnu ka bataa baake, wolu ka ke ntolu looɲinilaalu le ti santoo to, minnu ye a loŋ ko i maŋ semboo soto, i maŋ foodulaa soto. A kummaayaata jaŋ baake, Bamba, niŋ n si wolu maakoyi noo ŋa i fahamndi. Kaatuŋ doo bi jee, bii mu karte fayoo le ti. A si ke, ite ka party miŋ support, aniŋ Ndey ka miŋ support, aniŋ nte ka miŋ, aniŋ Suleiman, aniŋ. Kiliŋ kono, doolu maŋ taa la gaɲee la wolu to. Bari doo bi jee, Bamba, a ka taa faŋ fo, moolu dammaalu ka duŋ ɲoo la, i ka bula ɲoo la, i ka ɲoo neŋ, i ka ɲoo kelendi, i ka kuu jamaalu ke ɲoo la miŋ ye a loŋ ko, i ka a ke minnu faŋo ye, wolu maŋ wo kalamuta. I ye a loŋ jaŋ, ɲaatonkayaa la dookuwo semboo warata jaŋ baake, baake, baake. Puru to preach peace. Kayiroo, suturoo, sabaroo, aniŋ tenkuŋo, puru bii tiloo wo ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ a be ke la bii niŋ sooma. Bamba, muŋ ne be ke la i la konotodiyaa ti ɲaatonkayaa la wo fannaa la, Bamba? Alo Mustapha, baraka baake. Tubaaboolu ko a good leader must have the three C quality. Ɲaatonka kendoo, fo a ye ɲiŋ bundaa saboo bee faa. Wo le mu a be competent la le, wo le mu a be palaasoo meŋ to a be a daa faa la, a jarita a la le. A si a ke noo le. A ye a ŋaniyoo soto le. Anduŋ fo a ye a commitment soto, wo le mu the second C ti, fo ɲaatonkoo fo a ye commitment ɲiŋ soto, anduŋ fo a ye strong character soto. Ɲaatonkoo be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i te the carrot and the stick leadership ke noo la. Fo i ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be tiliŋ na le. I ye a je, Alhaji Mustapha, m be example o yitandi la misilimeyaa, n na misilimeyaa diinoo to. Niŋ i ye a je Islaamoo ye semboo soto nuŋ Seydina Omar la jamaanoo la. Moo bee ye Seydina Omar loŋ ne ko kee fatiŋ baa le mu. Bari i ye a fo ko biriŋ a la soojaroolu ye Baitul Maqdis, Jerusalem konka, wo le mu Jerusalem ti, Baitul Maqdis be daameŋ. I ko amiiroo meŋ be Baitul Maqdis, a ko a te soŋ na ka surrender Seydina Omar ye, fo niŋ Seydina Omar faŋo bota Madina, ka naa tara Jerusalem. I ko saayiboolu ko a ye ko hani kana taa, a ko i ko m bi taa le. Seydina Omar wakiilita puru ka taa Jerusalem, a niŋ a la jonkewo meŋ ka ɲonkomoo ɲiŋ daa muta a ye. Bari a ka muŋ ne ke, niŋ i taata fo ɲaato, ate ka jii le, a fanaŋ ye ɲonkomoo daa muta, joŋo fanaŋ ye sele, wo ye sele ɲonkomoo kaŋ, wo fanaŋ ye a daa muta. A ye a faŋ je ko, nte mu Ala la joŋ dammaa le ti. Ɲiŋ meŋ mu n na servant ti, a maŋ ke ko n na joŋo le mu, nte le mu ate la Ala ti. Hani, n na dookuulaa le meŋ ye a loŋ ko ate le ka n na ɲonkomoo daa muta jee. So, a maŋ ɲaŋ na ke la ko ate dammaa le ɲanta taama la ɲiŋ Sahara Desert keɲe kandoo kono. M duŋ fanaŋ ka taama, a fanaŋ ka sele ɲonkomoo kaŋ waati doo bee. I ko i be duŋ na Jerusalem waatoo meŋ na, a ye a tara wo Seydina Omar, ate seleta ɲonkomoo kaŋ, ate jiita, a la servantoo ɲiŋ, komeŋ m be a fo la joŋo doroŋ, wo le mu, because servant mu servant le. Bari a maŋ ke ko a la slave le mu. A la servantoo ɲiŋ, wo le ɲanta tara la siiriŋ ɲonkomoo ɲiŋ kaŋ. Wo ko a ye ko hani, a ko a ye m fele ka naa duŋ Baitul Maqdis, m fele ka naa duŋ Jerusalem. A ko a ye anduŋ ite le mu Amirul Muminun ti. A ko a ye ko ite ye sele, i si a je, i si a loŋ ko ite le mu Amirul Muminun. Seydina Omar ko a ye hani. A ko a ye ko m bee le ka a faliŋ faliŋ, niŋ nte seleta ite ye sele. Ala ye ite le nii bo puru ite ye tara ɲonkomoo koto ɲiŋ siloo la, nte ŋa ɲonkomoo daa muta. Anduŋ i dunta Jerusalem wo le ɲaama. A la generalolu biriŋ wolu ye a je, wolu kijoolu faŋo ye fara. How comes? Because meŋ be ɲonkomoo kaŋ, moolu jamaa mennu maŋ Seydina Omar loŋ, wolu ye wo le muta ko ate le mu Amirul Muminun ti. Yaarafaŋ meŋ ye ɲonkomoo daa muta, wo le mu Amirul Muminun. So a leader leads from behind. Leader ka maraloo ke kooma le. I ye alikaaloolu juubee baŋ, saatee alikaaloolu, waraŋ mennu ka saatewo loo. I ka saatewo ɲiŋ dookuu ɲaadii le? Niŋ ite Mustapha naata, i ko, kenoo hayinaŋ jaŋ na de, i ye taa jee jani, i fanaŋ ye sii wo to i niŋ i la dimbaayaalu. I ye a je i ka accommodative le, i ka soŋ ne puru i niŋ moolu ye kuŋ. I buka sii noo i ye a fo ko nte le faamaa ye ɲiŋ sutoo teyi, nte le taa mu a bee ti, nte niŋ moo te deŋ na. I ka a kuntuŋ kuntuŋ, niŋ i ye a je Mustapha, moolu ye alitolu Kombonkoolu buuɲaa. Because Kombonkoolu foloolu, nuŋ to alifaa foloolu mennu be Kombo, i buka kene waafi ke nuŋ. Niŋ i naata i ka i kundi wo la na Kombo faata tep. Janniŋ alitolu Kombonkoolu faŋolu be bo la a kalama, ali ye doolu sii kenoo la, wolu le la kenoo siyaata alitolu faŋolu ti. Wo le mu ɲaatonkayaa ti. Ɲaatonkayaa, i ka soŋ noo le i ye a talaa. I ka delegationo fanaŋ ke le, palaasoo ɲiŋ i ka a talaa le. Kaari ite ye jaŋ muta, kaari ite ye mara naafuloo la, kaari ite ye mara niŋ moolu te baadiŋ cokiɲooloo la, kaari ite ye mara musoolu la, kaari ite ye mara kewolu la, kaari ite ye mara fondinkewo la, kaari ite ye mara ɲiŋ na. Niŋ i ye kuma moyi meŋ ye a loŋ ko a maŋ i ɲaa faa, i ye meŋ marandi a, Suleiman, I want to see you in my office. N lafita i je la saayiŋ, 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 n na office. Suleiman, ɲiŋ jaati kendeyaa la karoo la, i ko booroolu mennu naata, a be n na dindiŋolu faa kaŋ. Suleiman, what happened? I need an explanation. M maŋ lafi feeyaa la. Moo explain n ye, because ɲiŋ tookuyaa meŋ be i mina teŋ, a be i mina nte le kaŋ, nte meŋ mu ɲaa. Niŋ wo buka ke duŋ Bamba, janniŋ fo taa de. Niŋ wo buka ke, niŋ wo maŋ ke, Mustapha, you failed totally. Ite la leadership, i ye wo le fail completely. Ite, you don't deserve to lead. Wo le mu tooɲaa ti. Because by right, niŋ i maluta ɲaa la, i buka kuwo busu. Mustapha, nte niŋ ite Mustapha si diyaa ɲaa wo ɲaa. Wallahi, billahi al-azim. Niŋ ŋa ke Minister of Health, i ko dindiŋ 13 le faata, nte te a fo la ite faŋo ye Mustapha resign. Nte niŋ ite te wo kacaa la. I will arrest you. Because n jikita i la le, n laata i la le. Nte Suleiman, ku nekk, you know, mun ngaa yokka ci sa xalaat, you know, ndey pour n kana ke lamoyiroo. I think definitely, interactive, you know, haa. Bari n lafita miŋ fo la Bamba. Tey moom Bamba is definitely on spot. Wala na nga because m pareeta Suleiman kamma. No, bari bii, definitely, yes. I do agree with him ne, xam nga njiit, soo nekkee njiit, man li ma dee wax suma liggéeykaay, dama leen ne always be fair but firm. Understand? Be firm and fair. So nit ñi ñoo xam ne ñu ngi sa gannaaw, soo ñëwee fekka dama dee kafa ñoom di ree. Waaye when it comes to, xam nga, giving instructions or delegation or following up things, dañ dee wax ne, xam nga, mënuñ la understand, duñ la dee mën a read. Ma ne leen, waaye leader noonu nga war a mel. Nekkul ne yow sa ñi nga njiite dañ la war a ragal. Waaye waxut, miinu ne tamit dañ la war a miin oo yab la ba duñ mun a xàmmee sa fulla ak sa fayda, sa caaxaan ak sa dëgga. So, sooy àndaa nit nga jiite leen, dang leen a emale. Waaye soo dooree nga jël ne kii mooy suma favorite, kale mooy suma lii, kii mooy suma lii, kii kóllëre moo fa nekk, mënuma koo wax dëgga, yaa ngi indi xàjj ak seen. So, su boobaa, su dara xewee, kooku su defee mistake o su defee ay yaxa yaxa, doo ko mën a wax dëgga, doo ko mën a teg place am. Waaye soo xoolee ne ñii maa leen jiite, te ñoom ñëpp a em ci man, te comme li Bamba, bul ragal a xool bët bi ba nga ne doo mën a, xam nga, fees boppa bi. So loolu njiit daf ko war a lifin. Danga seet, for example, let's say Jammeh. I hate using him as a reference. Waaye danga gis ne moom su dëgga jotee duy xool sa bët. Whether imam nga, whether cleaner nga, daf lay wax lim lay wax. Te daf la di wax ne soo deful lii, lii ak lii mooy xew, te ñoom xam nañ ne suñ ko deful li mu wax mooy xew. So njiit noonu nga war a mel. Nit ñi dañ war a xàmmee sa fulla ak sa fayda. Waaye soo demee nga nekk njiit boo xam ne ba ñëpp miin nañ sa baat, kenn rusatu la, kenn ragalatu la. Man su dee man damay bàyyi jox keneen, because dafa fekk ne place bi munatuma ko yóbbu. Yow foog nga ne ngeen balal ma, maa ngi sot. Yeah, su ndey, aha, ndey. Suleiman, dama bugg a jël from, okay. Ŋa a taa from Suleiman. Suleiman ye meŋ fo, a ye a landi daameŋ fo is very important. A ye n samba miira doo kono ko, niŋ n ka a fo ko, ɲaatonkoo, a ɲanta quality ɲiŋ soto la meŋ ye a loŋ ko londoo be a bulu. Ɲaatonkoo ɲanta londoo soto la le. Londoo maŋ a fo ko doroŋ ko karaŋo, bari londoo faŋ ka kuwolu bondi ɲoo kono. Niŋ i ye ɲaatonkoo soto meŋ ye a loŋ ko a maŋ kuwolu faham, a maŋ kuwolu understand, wo ɲaatonkoo te sii noo la a ka hadamadiŋolu manage, a ka hadamadiŋolu muta. Hani ŋa a je faŋo suwolu kono, faa doolu bi jee walla baa doolu bi jee, i ka a moyi le ko i fafo i maŋ kuu noo i diŋolu ma. Because i maŋ londoo soto, i maŋ a loŋ i be diŋolu samba la ɲaameŋ. The same thing, wo le ka naa leadership to. Niŋ i mu ɲaatonkoo ti, ite maŋ kuwolu faham. Ite maŋ kuwolu understand, and i maŋ feŋ ke faŋ puru ka kuwolu faham. I maŋ feŋ kata puru ka kuwolu loŋ. I maŋ feŋ kata puru ka kuwolu understand. So ite ka a je ko melu be ite daa la, wolu le ka ite samba, and wo le naŋ ka a fo ko moolu le ka i neenee, because ŋa melu samba. So saayiŋ nte be muru la daameŋ, niŋ n be moolu taa la puru ɲaatonkoo, ɲaatonkoyaa meŋ ye a loŋ ko n be a fo kaŋ ka bankoo samba, ali ŋa a maarii juubee. Ali kana a fo ko a harijee lem. Ali kana a fo ko Ala le ye a samba jee. Ali kana a fo ko Ala le ye a londi jee. Ali ŋa a landi, ŋa a fo ko kaari ye londoo soto le, niŋ ŋa a sindi jee, a ye a londoo soto le, a ye a balafaa soto le, a ka responsibility taa le. Because niŋ i maŋ londoo soto, i maŋ kuwolu faham noo, i te bankoo samba, i te moo manage noo la. Niŋ i ye a je i ye palaasoo dii i la, i ye a je nte ka a fo le ko, honestly, talantewolu, na ɲiŋ minister talantewolu bee, from the president down, niŋ Gambia mu nuŋ company ti, by now i ye i bee bayi le. I ye Gambia declare bankrupt. Niŋ a tara company lem nuŋ Gambia ti bii. So, ŋa wo flip. I ye hadamadiŋolu taa, moolu la duniyaa bee. Ite ye sii, i maŋ a understand, i maŋ a faham, i maŋ a try faŋ. Because i ye a believe ko, kaatu ntolu, ɲaatonkayaa, sembeyaa lem. Nte le ye semboo soto puru ka Gambia samba. I ye semboo dii nte le la puru ka Gambia samba. Nte le taa mu Gambia ti. Ŋa a je le, ŋa a je koteke. Ŋa a je le faŋ saayiŋ. Hani a taata le to a point fo saayiŋ, m buka Barrow suutee koteke. M maŋ a suutee because ŋa meŋ je Yaya Jammeh la, n ka a bayi, ŋa wolu le je, ka sii ka moolu threaten. Ɲaatonkoo, niŋ a futata jee, kooroo keta le. Because then a ye a fo ko, a ko polisoolu be a bulu le. He said. Bari wo mu threaten ne ti. Wo mu threaten ka sii. A ko IGP aniŋ NPP guys wolu, i kana worry. Mustapha, niŋ i be suwo kono, diŋolu be i bulu. Ŋa taa back to Gambia la basic, fo moolu be ɲiŋ understand noo. Niŋ m bee be suwo kono, m baamaa niŋ m faamaa. Niŋ i be kuu ke la, i ye a fo i ko a bula, ndey ɲiŋ bula, i be ɲiŋ feeyaa meŋ na, m maŋ soŋ. I ka muŋ ne taa, fitaaraŋo, i ka taa le wo saba naŋ. I ye a fo ko fitaaraŋ fele m bulu. Niŋ i ye fitaaraŋo je doroŋ i ka régler le, fo wo nte? So, Barrow lafita Gambia samba la just like that. Niŋ i ye a fo ko IGP be m bulu. IGP ye muŋ ne mean in ntolu la Gambia experience and na situation? Brutality. Wo maŋ finti foloo. I have IGP, I have the whatever, the SIS or the police. Army. The army. The army, they mean they represent brutality in our own experience as Gambians. Okay. Barrow is bringing that thing again to us. So, ŋa ɲiŋ kuwolu taa, a ka a fo ɲaameŋ. Wo le naa is important. Barrow ɲanta a loŋ na a la kumakaŋolu. Gambianoolu be hani bii maŋ finti a kono. A kumaata Bamba, ŋa a je. Talib la nataaloo ye a jindi dulaa doo to. M bi naa wo fannaa la, because lafita, we want to preach peace. M be lafi la kayiroo niŋ tenkuŋo le la. Talib la nataaloo ŋa a miira ate mu mayor le ti KMC, a be loo kaŋ wo le la, a la nataaloo ye a jindi dulaa doo to. And then ŋa a je Manjum Estate, ye moolu muta, Skype la reporter, one of our reporters, aniŋ Talib ye interview soto bii, is on the page here, minnu ka Skype wo follow, wolu be a je la le. Talib la interview on here, a ko moolu bi jee minnu ye a loŋ ye i muta, i be something Manjum Estate, ye tooco jee, ye soroŋ jee, ye lipa jee. A ye a fo interview to jaŋ ne, niŋ miŋ ye a loŋ ko you want to confirm this. Talib la interview on Skype over here, couple of videos before this. A bi jee le, you can listen to it. Wolu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ Bamba, ite be partiyo miŋ support kaŋ, ɲaatonkoo le be wo fanaŋ to. A ye muŋ siŋfaa le taa puru ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi, niŋ i naata kuwolu minnu be ko wo siifaalu Bamba? Kayiroo, tenkuŋo. Mustapha, baraka baake. Ŋa a miira Alhaji Ousainou la leadership quality, moo te wo question noo la Gambia. Tooɲaa le mu waatoo doo be, jusoolu ka kandi, tensionolu ka tara keriŋ. Bari Alhaji Ousainou, most of the time, niŋ i ye a je nte a mankutoo diyaata n ɲe, ŋa a buuɲaa, n silata a la. A ye koomankoolu le buuɲaa fo a landa tambita. Fo labaŋo moolu ka a fo ko Jawara daajikoo le be a la, Alhaji Ousainou maŋ saŋara, Alhaji Ousainou sooneeyaa kolenta le. N ka wo bee moyi. Bari i ye a moyi, moo bee ye a loŋ ne ko Alhaji Ousainou is a very firm, tough person. Moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ko i ye ɲiŋ, a be wo le ke la, saayaa le be a tara jee, bari a be wo le ke la. Because wo example m bee ŋa wo je le, biriŋ i ye Solo Sandeng faa, a ko m be finti la le. Bari m maŋ lafi n na noomalankoolu deputylu ye funti. N lafita n na executive mennu mu place kuntonkoolu ti, i la deputylu ye tu jee, ntolu ŋa tambi niŋ i taata i ye m buŋ kidoo la, ɲiŋ na deputylu si partiyo samba, m maŋ lafi partiyo ye faa. Yoo, anduŋ ŋa a je le fanaŋ ko Chammoy Bridge fanaŋ biriŋ i ye n attack jee 1996 election. Alhaji Ousainou a ye leadership baa le yitandi wo to, niŋ wo nte, tonnuŋ i ka a fo moo kiliŋ ne faata, moo meŋ be faa la a be siyaa la moo 10 ti le. Bari Alhaji Ousainou labanta le ka maanene fo ka ate faŋo buŋ beroo la. N hakiloo be a kaŋ Jarra Soma fanaŋ biriŋ i ye n attack jee, UDP attack jee, Alhaji Ousainou faŋo le ka kuntu moolu niŋ beroo ɲaato, ka a fo ali kana i buŋ, ali kana i buŋ, ali kana i buŋ. He was trying all along ka ntolu calm down ndi, puru ŋa peace maintain. A ko a maŋ lafi. N faŋo le ŋa ɲiŋ moyi a la de. A ko a maŋ lafi moo niyo ye bo ate la kuwo la. Ŋa a domandiŋ domandiŋ, ate jikita a la kalaa la. I believe in the pen, the might of the pen. A ka wo fo le a la English waati waati, I believe in the might of the pen than the barrel of the gun. Wo tuma m be dictatorship ke le kaŋ. Yoo, n naata a juubee Alhaji Ousainou, moo le fanaŋ mu a ti meŋ ye a loŋ ko dimbaa ɲimmaa le mu. A ye dimbaayaa bee le kafu, a ye a bee, niŋ i futata Alhaji Ousainou ma, niŋ i ye a niŋ nte tara siiriŋ, i be a miira la a ye nte le kanu. Niŋ i ye a niŋ Suleiman tara siiriŋ, i be a miira a lafita Suleiman la nte faŋ, i be a fo la, bari Suleiman be NPP, a juubee a niŋ Alhaji Ousainou ka ke ɲoo ye ɲaameŋ. Niŋ i ye a niŋ Nene tara siiriŋ, i be a miira la ko, because a niŋ Nene ye ɲoo loŋ ne 1 billion years, wo Nene faamaa mu a teeri le ti, wo feŋ ke le mu. That is the kind of leadership, because leadership, you have to be all inclusive. You have to be very effective, flexible. Fo i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ dulaa bee kafu la ɲoo ma le, i ye a bee, n ka a moyi President Barrow la jamaa jamaa, n ka a moyi a la diyaamoo to. A ko, ɲinnu bee mu n na dimbaayaa le ti. Muŋ ne duŋ mu dimbaayaa ti? I ye a loŋ President Barrow, nte maŋ a loŋ fo a maŋ Mandinka kaŋo moyi, Mandinkoo le mu, ŋa wo loŋ. Bari fo a maŋ Mandinka, because niŋ i ko dimbaayaa, wo le mu Siisee dimbaayaa ti. Siiseo ka muŋ ne ke, niŋ a ye Seeliŋo kumakaŋo moyi doroŋ, a ka Siiseriŋolu bee taa le, a ye a dampaŋo waree, a ye a biti i kaŋ. Niŋ Seeliŋo be ate samba la, a ye a samba, bari diŋolu ye seyi. Mandinkoolu ka a fo le dimbaayaa. Ite ka dimbaa le, comme i ka muuraloo le ke. You cover. A maŋ ke ko i la kuu jawolu i be wo le cover la de, i ka i cover le from harm, i ka i cover le from danger. Protection. Wo protection kiliŋo bii na keecaa kono mu wo le ti puru ɲaatonkayaa. Anduŋ President, Mustapha, n so domandiŋ, anduŋ President Barrow, maybe a maŋ wo fuloolu le bondi noo ɲoo to, because President Barrow, ate ka a miira le ko ɲaatonkayaa mu semboo le ti. Because i ka wo le duŋ a la. Ate fanaŋ ye wo le faham. Semboo be ite le bulu. Bari muŋ ne mu semboo ti? Semboo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ ite ye a faham Mandinka kaŋo to, seŋo boo, i ka seŋo le bo. Mandinka kaŋo to, semboo, i ka seŋo le bo. Wo le mu i ka kuliyaa le jindi. Kuliyaa, i ka wo le jindi. Ite ka seŋo le bondi. Wala niŋ i ko moo semboo le be a bulu, comme ate ka kuliyaa le jindi. Feŋ wo feŋ kuliyaata, a ka wo la kuliyaa jindi le, because a ka a sika noo le. Feŋ wo feŋ koleyaata, a ka wo koleyaa fenke noo le, because a ka koleyaa ɲiŋ talaa le, a ye a sooneyandi. Niŋ baluwo koleyaata, i ye a sooneyandi, wo le mu semboo ti. Niŋ jaatakendeyaa koleyaata moolu ye, i ye a sooneyandi, wo le mu semboo ti. Niŋ communicationo koleyaata moolu ye, i ye a sooneyandi, wo le mu semboo ti. Bari ntolu la Gambia, ntolu la Afrika jamaa jamaa, ntolu ka semboo miira le puru ka tajirantiyaa. Niŋ i ye i laa moo kaŋ, i si a fo, kaari semboo wara baata le, kaari semboo warata le. Wo le mu ka a la kuliyaa meŋ ɲanta jii la, a maŋ jii, a jiita nte le kaŋ. Wo le na hani beroo niŋ i ye a lee kaŋ, i ka a fo a kuliyaata n ti le, a semboo warata n ti le. President Barrow maŋ proper advisor faŋo taa bulu. Kodi ɲininnaa le be a bulu. Nte, I have always said that and I maintain that. Ko President Barrow advisor te a bulu, kodi ɲininnaa, because niŋ i naata heci na jana faŋo. Maŋ loŋ kodi ɲininnaalu ti, Bamba. Ite si jamaa le fo noo ko wolu mu kodi ɲininnaalu le ti. I bee, kabiriŋ Ba Dembo, bii wo maŋ moo tu jee. Bari kabiriŋ faa Ba Dembo Bojang, ka bo wo la ka jii duuma Seeku Mbaalo ɲolu, ka taa Henry Gomez ɲolu, i bee mu kodi ɲininaa, they are all hustlers. I bee. Ite moo wo moo loŋ ko President Barrow la advisor le, Mambanjiki Njai ɲolu, moo wo moo bi jee presently, a bee mu kodi ɲininnaa ti, ŋa i bee le too fo. Ba Dembo Bojang, Mambanjiki Njai, Seeku Mbaalo, Henry Gomez, aniŋ jumaa koteke, jumaa le faŋo mu a la advisor ti koteke, m maŋ doolu too loŋ, bari i bee, hani m maŋ meŋ too loŋ, i bee le mu kodi ɲininnaa ti. Because niŋ a ye a tara President Barrow, itolu ye President Barrow kanu. President Barrow waati tambita semboo te a bulu waatoo meŋ na. Niŋ n ko semboo te a bulu, m maŋ a fo ko a buka seŋo bo de. A maŋ wara puru ka kuwo doolu ke, a si mennu ke noo bii. Wo tumoo, seŋo boo be doo le bulu, i ka a fo meŋ ye Yaya Jammeh. Biriŋ a ye order ke puru ka President Barrow, i ko a ye order ke, waraŋ hani ate maŋ order ke, bari a la noomalankoolu, NIA lu, wolu ye order ke puru ka President Barrow ɲapi kaŋ, ka ɲapi a kaŋ, ka a arrest waraŋ ka a kidnap. Moolu le sotota mennu ye President Barrow samba ka a maabo. Ka a bulandi motoo buutoolu kono, ka a muurandi taweloolu la. M bee ŋa wo nataaloolu je le. Mansa Sumare be driving na, President Barrow taweloo be muura la a kuŋo to. We have all seen that. President Barrow ɲanta learn la from there. Because wo tumoo, seŋo boo le lafita ke la, laa la a kaŋ. Anduŋ sembe te a la. Niŋ i ye a je Mandinkoolu ko sembentaŋo, a maŋ ke ko ite maŋ a soto muumee ke de, i taa dooyaa baata le. Bari moo te keriŋ semboo te meŋ na. Moo bee mu kantiyo le ti. Wo tuma kaŋo te a bulu puru ka a fo ɲiŋ. Sembentaŋolu, m be wolu sembentuŋyandi la noo ɲaadii le? Mustapha, ka sembentaŋo sembentuŋyandi, wo le mu ka a la ɲantoo dii a la. Ka a loŋ ko nte seŋo boo meŋ be nte bulu, karafa feŋo le mu. A be taa la waatoo meŋ na, m maŋ a loŋ. Fo saayaa le be a bondi la m bulu baŋ? Fo kuuraŋo le be a bondi la m bulu baŋ? Fo nte duŋ m be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko karte fayoo le be m bondi la jee baŋ? Ɲiŋ bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta kummaayaa la baake le, Mustapha. Sembentaŋo, puru ka sembentaŋo sembentuyandi, wo le mu ka a haaɲindi. Ka a comfortable ndi a be daameŋ, ka a yitandi a la ko i la tankoo niŋ i la suturoo, ŋa wo garanti le. Moo doo te naa noo ka ɲapi i kaŋ, moo doo te naa noo a ye kuu jawu ke i la, moo doo te naa noo ka i la feŋo diyaakuyaa taa i bulu. Wo le mu ŋa security dii i la le, i be temboo meŋ to, i si sii noo i la buŋ kono le, hani i ye bundaa tu yeleriŋ. Moo te naa ka ɲapi i kaŋ. Komeŋ ka a maarii la manneyandi. Sembentaŋo ka a sembentuyandi, i ɲanta ɲiŋ nelu ke la, ite meŋ mu semboo tiyo ti. Ite ye semboo karafa ite meŋ ma. Wo le ye a tinna Ala ko, ali bee mu maralilaa le ti. Bari maralilaa wo maralilaa, i be ɲininkaa la i la marali feŋo la le. Atolu mu maralilaalu ti, bari ali si ali hakkiloo tu. Ali diŋolu niŋ ali la naafuloolu maŋ ali sondomoo fitinandiraŋolu ti. Ɲiŋ bee be safeeriŋ Alkuraanoo kono le. Ɲiŋ bee be safeeriŋ hadiisoolu kono le. Ala ka ɲaatonkoolu yaamari ka a fo i ye ko, ŋa ali marandi moolu la le, bari ali si ali hakkiloo tu ali faŋolu to, aniŋ ali marali moolu. A kummaayaata. Niŋ m be jaŋ konoo fanundi la, because n lafita miŋ jiibee la jaŋ wo loŋ peace, kayiroo, aniŋ tenkuŋo. Kaatu bii karte fayolu be keriŋ. Niŋ i ye a je ɲiŋ dulaa ɲiŋ sila baake, because ŋa kuu le je bii, walla ŋa diyaamu le moyi bii, miŋ ye a loŋ a fota ɲiŋ platformolu to jaŋ, Skype wo jaŋ faŋ. Wo ye a tinna, n lafita puru ŋa moolu lahe, ŋa moolu konoto diyaa. Ka a fo i ye ko, karte fayoo, a maŋ jara keloo la. Karte fayoo, a maŋ jara ɲoo neniŋo, ka ɲoo neŋ. A maŋ jara i niŋ moo ye kuyaa. Ntolu foloo i ka a fo n ye ko, keebaalu ka a fo n ye ko, ɲiŋ mu maakoyi ŋana baraka le ti. Maakoyi ŋana baraka. I ka a maakoyi le puru a ye baraka. Bari niŋ a maŋ pare i ka i kalamuta. I fanaŋ ɲanta i faŋo je la kuwolu kono le. Ndey bii puru ka kayiroo fo. Because jamaa jamaa, n na ɲolu ka bataa ɲiŋ kuwo kono baake le. I ye a miira muŋ ne be ke la i la konoto diyaa ti, Ndey? Yeah. And, Mustapha, n lafita quickly ka jee fo niŋ moolu ka a fo ko politikoo mu maakoyi ŋana baraka. Wo faŋo ɲanta wo taa la le ŋa fayi jana. Kaatu politikoo maŋ naa ka a fo ko maakoyi ŋa baraka. Politikoo naata le ko maakoyi ye m bondi m be bataa meŋ kono, ye wo bataa bondi n kaŋ. N naata le ŋa n na kartoo dii ite la. Ŋa n na jikoo laa i kaŋ puru bataa meŋ be nte bulu, kuwolu meŋ maŋ samba noo, koleyaa meŋ be n kaŋ, ŋa wo jikoo le dii ite la kartoo kaŋ. Ŋa wo kuwo dii i la kartoo kaŋ. So, a maŋ naa puru i ye moo maakoyi a ye baraka. A naata le puru i ye moo sembentuyaa, wo ye taa a ye i la katakoleyaa meŋ be i bulu, problemoo meŋ be i bulu, a ye wo taa, a ye a solve. A naata wo le la. Saayiŋ ŋa naa back to i ye meŋ ɲininkaa meŋ na, kayiroo. I ye a loŋ, bii ŋa President Barrow lamoyi a be moolu daani la puru kayiroo ye, ŋa kayiroo taa, ŋa electionoo bee samba kayiroo kaŋ, kuwo bee taata le, problemoolu maŋ siyaa. Bari ite te loo la, ite presidentoo, ite ɲaatonkoo, kaatu m be ɲaatonko kuwo le fo kaŋ bii. Ite ɲaatonkoo ye loo, i ye a fo ko ntolu le be mansayaa la, meŋ wo meŋ diyaata i ye ali ye a ke. I ye bo jee koteke kunuŋ ŋa a moyi saayiŋ ali be a fo la ko polisoo be m bulu le, whatever, polisoo be m bulu le, fo NIA le, m maŋ a loŋ muŋ ne be m bulu again, IGP be m bulu le. Ite ye loo, ite ɲaatonkoo, ite ye violence le naati, i ye keloo le naati already. Ite ye keloo le naati, kayiroo meŋ ɲanta sabati la, ite ye wo fanaŋ taa le, i ye a bee jenkendi. Then i ye wuli somandaa, i ye naa loo moolu kaŋ i ko n lafita kayiroo la. I lafita muŋ ne la? I lafita muŋ ne la? Ite ɲaatonkoo, i lafita muŋ ne la? I lafita kayiroo la le baŋ? Fo i lafita kooroo la le baŋ? Fo i lafita muŋ ne la? Because i ka kuma fula le fo. I be moolu confuse la. Nte ka a fo moolu ye meŋ na, electionoo a maŋ jara moolu ye taa ali be ɲoo faa la. Kuu kiliŋ ne bi jee de. Niŋ i taata ali ye ɲoo faa jee, waraŋ ali ye ɲoo barama, booroo lopitaanoo a maŋ soto. Niŋ i taata jee, kodoo meŋ be samba la lopitaanoo faŋ, a te tara la i bulu. Niŋ i taata jee, booroolu te jee. Niŋ i taata jee, meŋ be i jaara la te jee. So niŋ i ye i faŋ dundi election keloo to, fo i be kele la, fo i be i faŋ barama la, i be taa la jee, or i be i barama la, i ye tara jee. A be ke la i faŋ bulu le de, kaatu niŋ a duuta, i ka keloo ke ɲiŋ meŋ moolu bee ye, i te naa i ye loo i ye jee. Electionoo mu meŋ ti, i ka taa le i ye kartoo fayi, i ye taa sii i la suwo kono, i ye resultsoo batu. Niŋ a fintita, niŋ a tara i ye meŋ support wo le gaɲeta. I ye meŋo meŋ diyaata i ye, like, i ye party, i ye kuwolu ke, ali ye doŋ jee, ali ko. Because ntolu Jawara la time-o, electionoo diyaata le nuŋ, wo tumoo kuwolu ka fo le, moolu ye ɲoo teerindi jaŋ, ŋa finti, ŋa wuuri ɲoo kaŋ, doŋolu ye ke, kuwolu bee ye ke, moolu bee ye janjaŋ, ŋa taa n na siloo to. Saayiŋ a ka taa level meŋ to, n be muru la back to ɲaatonkoyaa. Niŋ ɲaatonkoo maŋ kuma fo puru ka kayiroo naati bankoo kono, puru ka kayiroo sabatindi election period to, kayiroo te ke noo la. Ɲaatonkoo te loo la bii, a ko meŋo meŋ diyaata a ye a ke, kaatu ntolu le be mansakundaa. Saama, a ye naa, a ye a fo ko IGP be nte le bulu, polisoo be n bulu. Then a ye wuli bii somandaa, a ye a fo ko ali ŋa kayiroo ke. Muŋ siifaa diyaamoo le wo ti? N na ɲaatonkoo ɲanta a loŋ na a ka kumoolu meŋ fo a daa kono. A ɲanta a loŋ na a ka kumoolu meŋ bondi a daa kono. A mu ɲaatonkoo le ti, a la kumakaŋo, a ye semboo soto le. Niŋ Ndey Jobaate loota a ye feŋ fo, moo te a danku la faŋ. Bari niŋ President Barrow loota a ye kuma fo, a ka semboo soto le, a ka moolu sembentuŋyaa le, moo kuruŋolu lem, fo moo betoolu lem baŋ, a ka i bee sembentuŋyaa. So niŋ a ko kayiroo ye sabati ɲiŋ bankoo kono, a be a bula la le, a ka kumoolu fo, kumoolu meŋ ye a loŋ ko a ka keloo le naati bankoo kono. Kumoolu meŋ ye a loŋ ko a te kayiroo naati bankoo. Barrow ka sii le, Barrow la platformolu kono. Niŋ i ye a je nte ŋa problemoo soto a la platformolu kono, niŋ moolu loota, i be siidoolu taa la, i be kumoolu fo la i ye, ka kumoolu fo i ye, because ate le be bankoo mara kaŋ. A la party maŋ ɲaŋ na loo la, party, hani party kiliŋ maŋ ɲaŋ na wo loo la. Bari niŋ presidentoo la party loota a ye wo fo, that means ko institutionoo, na marali dulaa, a ye wo le ke wo ti, a ye wo le taa, a ye a ke sii fatanfansu dulaa to. Na marali dulaa, a ye jee le taa, a ye a ke kele dulaa ti. Na marali dulaa, a ye jee le taa, a ye a ke komi i ka a fo ko weapon. A ka wo le taa, ka wo taa ka moolu busa a la. Anduŋ wo maŋ ɲaŋ. Wo maŋ ɲaŋ, ŋa wo bayi le. Niŋ kayiroo be sabati la, a ɲanta na leadership, a fanaŋ ɲanta wo leadership taa la le. Ɲaatonkoo ɲanta ɲaato taa, a ɲanta tara ɲaato, ŋa tara a kooma ɲiŋ kuwo to. Gambia diŋolu nak, kayiroo, i faŋo le ka a dii i faŋ na. Moo te a dii la i la. Kaatu ŋa a je le ko, n be situationoo meŋ kono, bankoo be saayiŋ daameŋ, ɲaatonka te n bulu saayiŋ. So niŋ moolu ko ŋa ɲaatonkayaa taa, n faŋolu ye loo ŋa ɲaatonkayaa taa, ŋa a juubee ko electionoo be taa le, n te ɲoo faa la, n te ɲoo kele la, n te baanendiroo ke la, ŋa taa ŋa voting ke, ŋa a juubee ntolu la situationoo be ɲaameŋ, fo n be kayiroo kono, niŋ n maŋ tara kayiroo kono, anduŋ ɲaatonkoo meŋ be ɲaato, a maŋ kayiroo naati bankoo, ali ŋa a fintindi, ŋa moo doolu ki jee, i si a je kayiroo ye sabati ɲiŋ bankoo kono, kaatu ntolu ŋa a je le. Kayiroo maŋ tara bankoolu meŋ to, keloolu keta bankoolu meŋ to, ŋa a je le. Ŋa electionoolu je banku dulaa doolu to le, keloo meŋ ka je a ka ke ɲaa. Bii, niŋ kuu keta Gambia, ntolu le bi naa bee koola koteke. Ntolu le be faa la, ntolu le be bataa la. Niŋ a duuta Barrow niŋ a la moolu, i be fintindi la le i ye i samba. Minister soolu, i be finti la le i ye taa. Gambia joli le be wo noo la? Gambia moo joli le be finti noo la walla taa dulaa to? So, kayiroo sabati. Suleiman. Mustapha, hekatu janniŋ Suleiman bi naa. Bari Bamba, bii i ka Suleiman override ɲaameŋ bii. No, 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 bii I'm in charge. Bii nte le be maralilaa le fo kaŋ, so bii nte le be maraloo la. Nde ye meŋ fo jaŋ, a kummaayaa baata le. I ye a je wo le ye a tinna kafoo wo kafoo, niŋ musoo siyaata jee, hakiloo ka siyaa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ i ye hadiisoolu juubee, ko musoo ye kewo le karakuloo kati, i ye musoo daa wo le la. Ka munta musoo ye karakulu 10 ne soto bulubaa niŋ maraa bee la. Anduŋ niŋ i dunta science fanaŋ kono, i be a je la ko karakuloo fanaŋ ka deemaaroo ke noo le in giving strength to the mind, puru ka semboo dii hakiloo la. Wo le i ka a fo a ye n junkuŋ karoo to, a ye n karoo kati. Mandinka kaŋo to, i ka a fo a ye n junkuŋ karoo to, a ye n karoo kati. I ye a je le, ndey ka daameŋ maa teŋ, a kummaayaata baake. Because niŋ i ye a je President Barrow la kumakaŋo, a kummaayaata baake Gambia diŋolu to. Wo le mu biriŋ President Barrow ka a la moolu ye, ali kana sila. Kunuŋ suutoo ŋa a moyi ko President Barrow barindimmaa aniŋ Nene Freda Gomez ɲolu petrol station o to, i ye ɲoo saba jee, i ye spray taa, pepper spray, i ye Nene Freda Gomez ɲolu spray. Videolu be jaŋ, i be kumboo la, i be wuuri la, def ma spray, def ma spray. Niŋ i ye a je wolu be wo fit soto la. Anduŋ spray faŋo generally crime le mu bankoo kaŋ puru civilianoo ye a soto. Bankoo civilianoo maŋ ɲaŋ na a soto la. Pepper spray ɲanta tara la polisoolu le bulu, niŋ bandiyolu balanta i bulu, i ye pepper spray. Ko jaŋ be ɲaameŋ. A ɲanta tara la soojaroolu le bulu, niŋ rebelolu balanta i bulu, i ye pepper spray. Bari civilianoo niŋ i ye a je a ye pepper spray soto, a haaɲinoota ka a use, bankoo ɲaatonkoo le loota a ko ali kana sila feŋ na. M be ali kooma le. Ɲaatonkoo ɲanta hakiloo tu la wo kuu siifaalu to baake. Kaatu niŋ i ye a je i be ke la ɲaatonkoo ti, niŋ i ye a je polisoo faŋo be haaɲi la, a be moo tuloo buŋ na, a buka i joo. Kayiroo le be keriŋ. Niŋ fitinoo be keriŋ, polisoo ka a kuŋ ke dulaa ɲiŋ. Bii n ɲaa be Sudan la le. Sudan be temboo meŋ to bii, kidoo be meŋ bulu, wo le mu mansa ti. Kidoo be meŋ bulu, wo le mu mansa ti. Kidintaŋolu, wolu ka duŋ laarandaa le kono. Woto ali m bee ŋa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ kayiroo noocoo la, meŋ ye a loŋ ko Ala ye ntolu buuɲaa wo le la. Gambia maŋ fitina loŋ, Gambia nene maŋ duŋ wo siifaa kono. Bari anduŋ alamaa Ala ye n tanka a ma fanaŋ, n kana duŋ fitinoo kono, because fitinoo, ate buka a dokoo wuluu, a ka a kotoo le wuluu. Niŋ i ye a je Mandinkoolu ko a buka a dokoo wuluu, a ka a kotoo le wuluu, dalili jumaa le kamma? Wo le mu fitinoo a daa ka wajabi ɲaameŋ, i buka a loŋ. Kaatu niŋ fitinoo be keriŋ bii, i ye nte tuloo buŋ. Sulemani ko i ye sabari, i ye wo fanaŋ tuloo buŋ. So a ka munta saayiŋ i niŋ moo fula le be keloo la. Because i niŋ nte be sonkoo la, Sulemani le a fo i ye sabari, i ye wo tuloo buŋ. So a fele Sulemani fanaŋ kamfandi le, saayiŋ moo kiliŋ moo fula. Saayiŋ i fele i niŋ moo fula, you are fighting two people. Nene naata ko ali ka muŋ ne ke teŋ doroŋ, i ye wo damfu. So moo saba le be dendi la ka i kelendi. So niŋ i ye a je President Barrow a maŋ, nte la miiraloo to, a maŋ happiness soto noo a la ɲaatonkayaa kono. Gambia diŋolu le maŋ happy. Dindiŋo niŋ i ko i baamaa te sii noo la, ite fanaŋ buka suutoo sii noo. Mandinka kaŋo to keebaalu ka tu la ɲiŋ fo la le. Niŋ i ye a je waati waati niŋ a be diyaamoo la, a ka diyaamu with sentiment. Wo mu ate faŋo la fault le ti. Because ɲaatonkoo i ɲanta a juubee la le ko nte, bii m be temboo meŋ to bii, Ala ye nte le buuɲaa. Moolu la deemaaroo to, Ala ye nte le buuɲaa ɲiŋ palaasoo la. Woto nte ɲanta muŋ ne ke la ɲiŋ palaasoo to? President Barrow, n ka a moyi a la waati waati a ka a fo n na legacy, n na legacy, n na legacy. Nte maŋ a loŋ, nte. Fo niŋ soolu meŋ be NPP ye a fo n ye, nte maŋ a loŋ President Barrow lafita legacy jumaa la. Because niŋ a ye a tara President Barrow lafita a very good legacy la, example maŋ tamba ate President Barrow la. President Barrow number one, a gaɲeeta president elect, a maŋ kalindi noo a faŋ wuluu bankoo kaŋ. He has to go to a foreign country, ka taa Gambia la embassy, ka a kalindi jee. Wo mu karambuŋ bundaa kiliŋ ti. Biriŋ ECOWAS be a smuggle la ka a samba Mali, ka a bondi Mali, ka a samba naŋ Dakar, fo a diŋo banta a kooma, wolu bee mu karaŋ bundaa le ti. Biriŋ ate naata siita ɲiŋ siiraŋo kaŋ, a ɲanta Mansa Tallaa tentu la subhanahu wa taala. A ye sii, a ye miira saayiŋ bii Ala ye nte marandi jaŋ ne la. Mistake-o meŋ keta Yaya bulu, nte te soŋ na wo la n na maraloo kono. Bamba, niŋ i la foroo ŋa understand, wo loŋ, ite ka party miŋ support, wala ali la ɲaatonkoo ka peace le preach, a ka kayiroo le preach. Bari Suleiman ka party miŋ support, wala ɲaatonkoo buka kayiroo preach. Suleiman, your thoughts? Yes. I la miiroo ɲiŋ fannaa la. N lafita i ye n jaabi jaŋ ne to. Anyway, I'm not going into pur ka a fo n na party leader buka peace preach or UDP leader a ka peace preach. Because niŋ ŋa i bee juubee, it's like i bee ye instance-olu soto, i ye kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko it didn't augur well with the general peace and security of the state. Bari nte ka miŋ fo doroŋ, wo lem, President Barrow ka miŋ fo, IG be a bulu, NIA be a bulu, bla bla, wolu bee mu kumoolu ti doroŋ. Because duniyaa, niŋ i ye a moyi Ala, comme niŋ hakiloo nafaa mu ka miiraroo ke, ka decisionolu make miŋ ye a loŋ ko a te i toora la, a te i la siiɲoo toora la. I si kuwolu miŋ tambita, i si wolu juubee noo, i ye karaŋo ke jee. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye mistake-o ke nuŋ kooma, i ye wolu karaŋ, i ye wolu faham, i ye a fo de nte fanaŋ, n na hakkiloo be kendeyaariŋ, a be yiriwaariŋ, n te bula la wo mistake-o kono. So, n bee ŋa a loŋ kabiriŋ Jammeh bota jee, TRRC ye miŋ reveal. Jamaalu bi jee, i ka a fo, haa, it's order from the top. M maŋ a loŋ nuŋ teŋ, m maŋ a loŋ teŋ. Bari moolu bee ye a fahaamu saayiŋ ko hani niŋ president-o ye order, a ye order dii i la miŋ ye a loŋ ko is illegal, i ye wo carry out, wo keta i la fault ti. Because luwaalu bi jee le, i ɲanta a loŋ na ɲiŋ order, whether it's legal or it's illegal. Niŋ President Barrow ko IG ye taa moolu tear gas, anduŋ a maŋ a bula dalil kamma, niŋ IG taata a ye moolu tear gas, wo maŋ ke Barrow la fault ti, ate la fault lem. Because as a security officer, ate ɲanta luwaa loŋ na. Niŋ Barrow ye wo fo a ye, a si a fo a ye, m maŋ i disrespect de, bari luwaa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Because niŋ ŋa ɲiŋ ke, m be luwaa tiɲaa la le, wo a bi n na bankoo la too le tiɲaa la, a be i la too le tiɲaa la, a be n na democracy tiɲaa la. Bari niŋ i sonta i taata wo ke, i la fault lem. Barrow te tara la president yaa la fo fawo. Whether a be tara jee sanji 2 or sanji 3, moo maŋ a loŋ. Bari miŋ saayaata ko wo lem Barrow a be bo la jee, a te tu la jee. Anduŋ niŋ a bota jee, kontiboo be ke la. Niŋ kontiboo keta, moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i jenketa, luwaa be miŋ ke la i la, a be a ke la i la. So, moolu fanaŋ ɲanta understand na ko Barrow ka miŋ fo, semboo be a bulu, semboo be a bulu, semboo be moolu le bulu. Because moolu le kafuta ka wo semboo karafa a ma. So semboo be moolu le bulu. I ye minnu pepper spray, video bi jee, evidence is very clear. At least, ntelu na judicial system ɲiŋ, a be ɲaameŋ saayiŋ, m bee ŋa a loŋ ne ko a fisiyaata, a be nuŋ kunuŋ. Saayiŋ niŋ i taata jee, tooɲaa ka sabati le. Ŋa wo example o je, Barrow niŋ Yakumba Jaiteh. Luwaa naata loo, anduŋ a ye Yakumba le favor against Barrow. So, i ye minnu ɲiŋ, i la rights abuse, i ye courts olu use. So, moo bee, video bi jee le. Kabiriŋ ŋa a je soldaroolu taata i ka wo banner ɲiŋ, moolu diyaamuta le. Armisoolu, i la kuntelu funtita, and they admit ko what is wrong. Leadership be wo ɲaa le. Niŋ i ye kuwo je miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ tara ɲoo la, niŋ a ye funti, i ye a fo, ɲiŋ de na moolu ye ɲiŋ ke, bari a niŋ luwaa maŋ taama. M be ali hakkee boyindi la, m be ɲiŋ kuwolu juubee la, kuu m be a address la. At least wo ka moolu hakkiloolu sabatindi le, a ka moolu, comme tankoo, a ka a sabatindi le. Because moolu bee ye a loŋ ko army ɲiŋ Jammeh la waatoo, you know, i be nuŋ ɲaameŋ. So saayiŋ they are trying to rebrand themselves. And they're doing the best thing. So I expect NIA fanaŋ niŋ policeolu i ɲanta ka maa wo ɲaa le. Niŋ Barrow funtita ka a fo, I got the NIA, I got the police, bla, bla. I la leadership ɲanta ka funti ka a fo ko, haa, ŋa a loŋ ko president, ntelu be jaŋ ka president o support, but we are a public institution. N maŋ tara jaŋ only for the president. We are here for the general good and security of the people. So, ntelu te naa kuwolu dundi la miŋ ye a loŋ ko a be bankoo dundi la problemolu kono. Niŋ a ye bondi wo la, yeah, let me just finish. Niŋ a ye bondi wo la, moolu be buuɲaa la baake le, because i be a loŋ na ko ɲiŋ de i ye a bondi dalil miŋ kaŋ, because a lafita tooɲaa le sabatindi la. Bari niŋ i ye a fo place diyaa aniŋ naafulu diyaa aniŋ duniyaa diyaa, wo jarita pour ite si kuu ke miŋ ye a loŋ ko saama a be toora la. Wo mu i la fansuŋ problemolu ti. Ŋa Ousmane Sonko je, a be muta, moo ne maŋ a miira ko i be a muta la. Bailoo fele Jana, he was just a driver, a ka moolu samba nuŋ, a ye naa, a maŋ moo faa. A maŋ ke. But because he was, you know, an accomplice to crimes, a fanaŋ ye a muta. So, gaalu te a escape la. Niŋ Barrow a mistake, a ye kuwolu ke, a ye a la legacy tiɲaa, that's his own fault. Because ate te a fo la ko kuwolu ti jee miŋ be a karandi la, comme Bamba ye a fo ɲaameŋ. He went through a lot to learn. So ate moo maŋ ɲaŋ na wo kuwolu fo la. Nte kabiriŋ ŋa Sidi Cissé je Kerfa, a ka a fo haa, Barrow has all the institutions, luwaalu be jee, Jammeh ka miŋ use, he could use those things. Ŋa a loŋ ko is like, i be a tiɲaa kaŋ ne. Because Bamba ye a fo, and nte maŋ agree ko, like, moolu i ka mansa tiɲaa le. Anduŋ I want to believe wo ka happen ne. Even though he has a right, anduŋ a ɲanta ka balaŋ. But most often, moolu le ka mansa tiɲaa. Okay, Barrow niŋ i ye a juubee, you know, he's not that experienced when he came into power. You understand? So, hani a karanta, comme like, wo exposure ɲiŋ and experience ɲiŋ a maŋ wo soto, wherein he can go out and look, you know, look for things for himself and then say, hani, ɲiŋ, ɲiŋ, ɲiŋ. So he was relying more on people miŋ ye a loŋ ko he think wolu be a guide la on the right path. Because niŋ i ye a la initial interviews olu juubee, most of the time niŋ journalist olu ye a ɲininkaa, he would admit ko a maŋ experience soto, but he would rely on technocrats minnu be a support la. But unfortunately, I don't know what happened along the line. Bari nte n lafita miŋ fo la Gambianolu doroŋ, Barrow semboo a ka miŋ enjoy saayiŋ, ntelu la semboo le mu, ntelu le ŋa a karafa a ma. Anduŋ niŋ ŋa a je ko a maŋ ɲaafaa saayiŋ, wo semboo moolu si a busi noo a bulu, ŋa a dii doo la miŋ ye a loŋ ko n jikita ko wo si wo semboo mara noo niŋ kayiroo, tenkuŋo, horomoo aniŋ buuɲaa. Suleiman, i ye miŋ fo a kummaayaata baake, baake, baake. Because n ka lafi le moo bee ye ɲiŋ moyi, ɲiŋ ka ke audio ti le, anduŋ a ka janjaŋ, a ka taa dulaa jamaa le to. Wo ye a tinna a ka kummaayaa baake le, puru moolu ŋa a loŋ ko ntolu dammaalu le be siiriŋ. Ntolu dammaalu le ka kulliyolu ke. Ntolu dammaalu le ka ɲoo la kuu jamaa ke ɲoo kaŋ. Woto niŋ politikoo naata, hakilitoo ɲanta ke la jee baake, baake, baake. Fo, miŋ niŋ kana i ka a fo le ko ite mu ɲiŋ sii kaari le ti. Fo, miŋ niŋ kana i ka a fo ite mu ɲiŋ, komi miŋ niŋ ka moolu bondi ɲoo to. Wolu bi naa le, i bi taa le. Bari atolu le be tara la siiriŋ, saatee kiliŋ, koɲ kiliŋ, dulaa kiliŋ. Soboo be duŋ na ali teema le. Anduŋ niŋ soboo dunta moolu teema, jamaa jamaa, it filters down to the family. A ka jii dimbaayaalu le kaŋ. Doo bi jee faŋ a ka taa le fo up to a generation. Because of one single word i ye miŋ utter, i ye miŋ fo against people or towards a family or a tribe. So, puru ka kayiroo sabatindi, a be kummaa la. Niŋ n ko ɲaatonkoo, kiliŋ maŋ ke ɲaatonkoo ti. President Barrow ɲaatonkoo loŋ, bankoo president, tooɲaa loŋ. Bari ɲaatonka jamaalu le fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ i be ko political party ɲaatonkoolu. Anduŋ wolu le ka taa moolu kaŋ, i ka a fo i ye ko m be ali la karte ɲini la, m be ali ke la teŋ ne, ali kana soŋ ɲiŋ na, ali soŋ ɲiŋ na, ali ɲiŋ ke. Suleiman, ite ye a loŋ ne, ite ye experience soto security to le. Tankoo, niŋ i lafita a la, i ka kayiroo le sabatindi. Because n na cultural niŋ traditional setup be ɲaameŋ, doo bi jee moolu ka taa le fo, wo time o faŋ, you know, kiitiyolu niŋ i be ke la, i ka ɲiŋ badge messenger niŋ faalifoolu niŋ ɲiŋ kuwolu ka fo noo le at compound level or alka or kabiiloo level, kuwolu ye faa jee to faŋ. A buka futa janniŋ i be a fo la m bi taa la ɲaato. That's how the traditional setup be ɲaameŋ, moolu ye ɲoo buuɲaa ɲaameŋ, aniŋ moolu ye kuwolu tu ɲoo ye ɲaameŋ. Anduŋ n lafita wo kuu kiliŋo wo ye tu puru wo kayiroo ye tara baluuriŋ n dammaalu teema, Suleiman. Partiyolu minnu bee be Gambia, i bee niŋ i la ɲaatonkoolu loŋ. M maŋ a loŋ muŋ ne be ke la i la kumakaŋo ti wolu ɲaatonkoolu la. President Barrow wo, President Lawyer Darboe, moolu bee. I bee ɲanta karaŋ na Ahmed Jite la. Because Ahmed Jite dindiŋo lem, fondinkee lem, bari a la politikoo be ɲaameŋ, a beteyaata baake. Because niŋ i ye a juubee campaign waatoo ɲiŋ, niŋ a taata, niŋ a niŋ Sidi benta, a be jii la a la motoo to, A ye a la convoy bula, a ye taa wowul waliŋ, a ye kontoŋ, you know, ye exchange jokes. Yankuba is the same. So it's like, this is what we expect from our political leaders. Party ɲiŋ is like campaign, you are all aspiring for the same position. Ali la ŋaniyoo ɲanta ke la kiliŋo ti, niŋ a ye a tara ali bee lafita bankoo la kayiroo ti, wo dulaa la kayiroo aniŋ tankoo. So, m maŋ a je ko why ali ɲanta ka fitinoo naati ali teema, ali ka ke comme faadiŋolu ti miŋ ye a loŋ ko, you know, moo buka kayiroo ŋaniyoo i ɲoŋo ye. So for me, wo is quite, you know, impressive on Jite, and he's introducing a new political, you know, experience in our political history. Leaders ɲanta ka wo ke. Because ka loo platformoo kono, platform ali ka ɲoo kajafi, you know, ali ka ɲoo family kuwo fo like Mama Kandeh niŋ Barrow. I ye taa Jimara, you say silly things about Kandeh, or Kandeh would say silly things about you. Miŋ ye a loŋ ko, alitelu la miŋ be ali kooma, wolu buka feŋ learn noo from that. I buka feŋ benefit from that. At least nte, ŋa miŋ expect as from the political leaders wolu la, like doo be miŋ fo la. You would never see Halifa Sallah or Sidia in a platform a ka a fo Darboe mu teŋ ne ti, Darboe mu ɲiŋ, Darboe mu teŋ. No. I be focus la on their policies and programs, anduŋ i be moolu kunindi la le. I la programoolu be, i la diyaamoolu be ka moolu kunindi. Political leaders wolu ɲanta ka wolu le ke. You know, na political ɲanta ka mature la saayiŋ. A ɲanta graduate la from, you know, this personal and petty politics. A ye grow into, you know, politics miŋ ye a loŋ ko people will focus on programs instead of the, you know, the person of the leader of the party. Because Darboe is a human being. He's not perfect. Barrow is a human being. He's not perfect. Same with Halifa, same with Mama Kandeh. So why focus on their imperfection? Ite, you should focus on itelu i ye muŋ ne ke noo bankoo ye, or i maŋ miŋ ke noo bankoo ye, and you should rate them and account them on those bases. For instance, niŋ Barrow funtita a ka kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko, you know, it's not presidential, a ka moolu disunify, you know, a ka peace threaten, you can hold him accountable on those. I ye a fo a ye ko, as a leader, this is what we expect of you. But not to say, a ka siinoo le ke, or a maŋ faham, or a maŋ karaŋ, a karaŋo ɲiŋ. So those are, you know, very trivial issues for me. So, na leaders wolu, you know, niŋ i benta, at least i ɲanta ka peace, unity and, you know, prosperity preach among themselves. I ɲanta ka wo demonstrate, like Jite is showing them now. Bamba Suleiman ko Jite ye miŋ fo, m maŋ a loŋ Bamba fele a be je la le de. Woto Jite, Suleiman ko Jite mu dindiŋ hakkilimaa le ti. Ɲaatonkoolu miŋ bee be Gambia, i ɲanta i sumaŋ na Jite le la. Bamba. Of course. Well, nte Suleiman soosoo la baake, n be a fo noo la, n si meŋ fo noo, wo le mu Jite a be meŋ kaŋ ne, hakkiloo ɲiŋ be meŋ kaŋ ne. N sonta wo la, bari niŋ i ko ɲaatonkoolu bee ɲanta i sumaŋ na a la, Suleiman, a ka munta doroŋ a be koo ke kaŋ monoo kaŋ ne, sukuroo ɲanta ke la meŋ to. Ɲaadi? Ok. Niŋ Ahmad Jite juubee, just few, waaw, n si a fo sanji dantaŋ, a maŋ sanjoo faŋo sii, 2021, sanji 2, waraŋ sanji dantaŋ kooma. Ahmad Jite, i ka a ke jooraŋo ti nuŋ. A ka bula alifaalu la, ka alifaalu dooyaa, ka i kajafi, ka i neŋ, ka kumoolu fo mennu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na i fo la. Ŋa a loŋ a maŋ timma, hadamadiŋo le mu, anduŋ a fanaŋ faŋo ye wo fo le ko a be grow kaŋ ne. Wo le naŋ ko n sonta Suleiman la kumakaŋo la kara doo la ko Jite a be meŋ kaŋ ne, anduŋ a ka meŋ ɲaameŋ, a hakkiloo fanaŋ ka meŋ wo le ɲaama. Bari Mustapha, niŋ i ye Yankuba Dabo mankutoo juubee, Yankuba is a leader. Ɲaatonkoo le mu, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a ye humility soto. I be a je la ko a criminal lawyer is always aggressive because a ka lafi ka hadamadiŋo la mens rea ɲiŋ pull out. I ye a loŋ wo le ye a tinna i ko dindiŋo maŋ ɲaŋ na criminal law karaŋ na, because niŋ i ye criminal law karaŋ, a kumaa meŋ kumaayaata criminal law to, wo le mu the actus reus and the mens rea. Ɲiŋ fuloo dammaa le, criminal law buka taa noo wolu kooma. A la baaroo, aniŋ a be baaroo ke la waatoo meŋ, a mu miiraa siifaa le be a la. I ye a je wo le ye a tinna judgeolu ka moo peesa. Kaari la baaroo, Sulemani ye nendiroo ke, a be nendiroo ke la kaŋ waatoo meŋ na, a be ɲaadii le, haa, Sulemani fo a ɲaa wuleeta. Wo to a te a faŋ bulu, a be seetaanoo le bulu. Ŋa a loŋ ne ko seetaanoo maŋ a muta de, because hakkilintaŋolu buka a fahaamu. Niŋ i ko hadamadiŋo be seetaanoo le bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko a sondomoo be daameŋ, a sondomoo maŋ tara a faŋo la control bulu. Yoo, anduŋ jamaa jamaa ɲiŋ ka ke hani ɲaatonkoolu fanaŋ faŋo la. I ka soŋ noo, i la emotionolu ka tambi i la miiraloo la. I la baaroolu ka tambi i la miiraloo la. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko niŋ i be kamfaariŋ waati wo waati i ɲanta jii sumaa taa la i ye i miŋ. I ye a je jamaa jamaa m baariŋ musoolu, neene ɲolu ka, a to duŋ, Ndey Jobaate ɲolu ka a fo moolu ye ko, taa jiyo taa i ye i miŋ. I ye a je musoolu be daa wo daa, itolu ka lafi kayiroo dammaa le. I be kamfaa la doroŋ i be a fo la i kee, muŋ ne i fanaŋ taa jiyo taa i ye i miŋ. A maŋ ke ko niŋ i ye i miŋ, mindoo le be i la. Komi meŋ mu ɲiŋ ti, sondomoo meŋ be pompi kaŋ, yeloo meŋ be fenke kaŋ, i la blood meŋ be rise kaŋ, musoolu la miiraloo to, niŋ i ye jiyo miŋ, baloo be cool la le, wo temperature ɲiŋ be jii la le. Kamfaa ɲiŋ fanaŋ si jii, i si a je i maarii si i nii jii, i si a fo i tenkuŋ domandiŋ, i nii jii, i nii jii. Ok, saayiŋ muŋ ne keta? Niŋ i ye batuŋ fo i kaamuta, wo tumoo i si i ɲininkaa muŋ ne keta. Bari a ka a tara doolu fanaŋ be jee, wolu ka a fo ko i be a futuu bali, ite le be soŋ na ɲiŋ na. Ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ ke la, a bo a tuloo teyi, bo a kuŋo teyi, bo beroo sika. You understand? So, ɲaatonkayaa, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ite ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be tara la noo niŋ balansoo teema. Wo le ye a tinna i ko he who comes to equity must come with clean hands. President Barrow be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ, wo qualities-o la, a ye wolu lose juuna le. Because President Barrow could have been the best leader Gambia has ever had. Because ate le mu president ti meŋ ye a loŋ ko a taata karambuŋo to, president maŋ taa daameŋ. Because Sir Dawda Kairaba Jawara, i ko a bota naŋ karaŋo la London na a naata, i loota ate niŋ tubaaboolu le faŋo ye ɲoo saba faŋ. I ye ɲoo saba. Gambianoolu bambuta a kooma, Senelaalu bambuta a kooma, Doobaalu bambuta a kooma, i ye a tambindi, i ye a ke president ti, a maŋ bataa feŋ feŋ. Yaya Jammeh, wo ye kidoo le sika, a naata, a siita jee, tili kiliŋ doroŋ, janniŋ i be a fo la 4 hours, 5 hours doroŋ, a ye bankoo bee taa. A maŋ bataa feŋ feŋ. Just the night before, suutoo meŋ, janniŋ wo suutoo be ke, suutoo doo a be laariŋ basalaaraŋo kaŋ, a naata a faŋ je laariŋ matalaa kaŋ. A maŋ bataa, a maŋ tuusu tuusu, kidoo doroŋ a ye wo doroŋ ne sika. Bari Adama Barrow, wo ye struggle ke le 27 years. Bataa te keriŋ a maŋ meŋ taa. To fight a dictatorship. A lafita meŋ change la ka democracy naati. Democracy dammaa maŋ ke ɲiŋ ti ko m buka moo bayi, m buka moo soro, m buka moo muta. Wo nte democracy ti. Democracy ye kuu jamaa le entail. Democracy ye tiliŋo entail le. Democracy ye tapaleyaa ka a kele, ka a kuntu, ka a buruka, a ye a entail le. Democracy ye tiliŋo entail le. Democracy ye tooɲaa fo entail le. Democracy ye balafaa entail le. Democracy ye the patience, a ye wo entail le. Bari ɲinnu, itolu ka meŋ fo doroŋ, President Barrow biriŋ a naata muŋ na, a ye jumaa le soroŋ, a ye jumaa le muta? Ahaa, kay. Niŋ i ye a fo i ye, ka a fo i ye ko haa, hani wo corruption o meŋ fo i ye ka a fo fisheries doroŋ, a fele a ye permanent secretary ɲiŋ muta. What about corruption o meŋ keta COVID funds? What about corruption o meŋ keta Gambia Petroleum? What about corruption o meŋ keta Ports Authority? What about corruption o meŋ keta State House? What about i ka allegation olu mennu bee fo, fonko la report, auditors report? President Barrow fintita naŋ a ko Gambia diŋolu ye ko, wo mu kayiti kenseŋo le ti, wo mu report kenseŋo le ti. Can you imagine? I faŋo la institution o meŋ be marali koto, wolu ye report fintindi ko tilimbaliyaa le be keriŋ. Ɲaatonkoo wuli, i ye wo tilimbaliyaa kele. Ite ɲaatonkoo, journalist olu ye i ɲininkaa, i ka a fo ko wo is a mere report. I ka meŋ yitandi hakkilimaalu la, wo le mu ɲiŋ ti ko ite kulunta a kono le, i be faariŋ a kono teŋ. A kumaata, Ndey. Yeah, i ye a loŋ wo le ye a tinna n ka a fo ko back to Suleiman ka meŋ fo, ŋa meŋ fo nuŋ ko, yeah, I don't believe ko moolu ka, naka, moolu le ka i influence. It's true, there is certain level, moolu ka i influence le, moolu ka i tiɲaa le, to certain extent. Kaatu nte ka a fo ko corruption o, just example, go Bamba Mass ka meŋ fo. Corruption o meŋ be bankoo to. Audit report o naata. Ite president i si a fo ko wo mu fenkoo dammaa le ti. Ko doolu suuɲaata le. I ko ko doolu mankita le. i la dookuu dulaa, i la dulaa to, kodoolu le mankita jee. Ite ko wo mu fenkoo le ti, miiraloo dammaa. I ye a loŋ wo seriousta le. So nte ka wo le fo ko, yes, moolu si i influence noo, but to certain extent. Because i fanaŋ ye personal responsibility soto le. Ko, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ meŋ be ke kaŋ, ɲiŋ maŋ normal, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Wo le na moolu ka a soto, i ka a fo meŋ ye second opinion. N si taa le n na advisors olu ko teŋ. Nte fanaŋ ɲanta taa la ŋa taa dulaa do ŋa a fo ko, kaari, i si ɲiŋ juubee n ɲe de. Wala i ye taa neto to. Last week niŋ m be nuŋ conference o to, there one of these ladies meŋ be dookuu la foreign affairs Norway jaŋ. So m be kacaa la and social media kuwo naata. N ko a ye ko, ɲiŋ social media daal is nte, I like it because a ye power ɲiŋ taa media house olu bulu le. Before, niŋ ntolu ko m be kuwolu publish la, m be kuwolu ke la, i ka boriŋ boriŋ media house olu nooma le. I buka sanne publish, i te i danku la with discrimination, racism and all these things. M be wo fo la, a ko n ɲe ko nte faŋo, ntolu faŋo, social media ka ntolu maakoyi baake le. Kaatu kuu doolu bi jee, m buka a loŋ, bari niŋ n taata social media n si a je le. A ko n ɲe ko nte faŋo m be siiriŋ jaŋ. Sometimes n ka feŋ safee le. Niŋ ŋa idea soto feŋ, o ŋa taa policy, m be policy feŋ ke la. A ko n ɲe ko nte ka naa le n ka a test social media, n ka a safee le ŋa a fayi jee. A ko n ɲe ko niŋ i ye comment o read, i ka a je le ko moolu niŋ kuu jamaa le ka naa. N ka a pick jee. So, Barrow opportunity baa kataŋo na, in fact, na leadership bee lem. Opportunity baa kataŋo le be itolu bulu. Itolu wulita the generation of technology. I wulita the generation of access to information. I wulita generation o meŋ ye a loŋ ko moolu be ka kuwolu safee le, i si a pick noo. I te batu noo la ko Suleiman information o bii somandaa Suleiman ye report naati de ko ɲiŋ ne keta. I te batu noo la ka a fo ko Samba Bamba le ye ɲiŋ naati n ɲe. These are things you can. And moo te a fo la n ɲe ko President Barrow time te a bulu ka wuli somandaa ka 15 minutes taa ka duŋ, scroll into the net, Google Barrow, Google Gambia. A bee bi naa le teŋ. You know, you will see ko i be ɲiŋ ne fo kaŋ. Then you sit down ko n ka ɲiŋ ne moyi, i ka ɲiŋ ne fo. Niŋ ite ko n ɲe ko no, niŋ Suleiman ko i ye ko tooɲaa nte, Bamba be a fo la i ye ko tooɲaa lem. But that's why you have these people. So nte ka wo le fo ko, fo president o, fo n na leadership fanalu ye personal responsibility taa, ka actionolu taa. I si a je ko moolu te a fo la ko, no, a la party militants olu lem, no, a la dookuulaalu lem, no, a la cabinet lem, a la minister lem, a la advisor lem. Because n ka i exempt le from that accountability. Leadership, but I think responsibility le ka naa. And you, I think, sorry, a ka yele, bari i ye a loŋ, it's like when you are surrounded by people meŋ ye a loŋ ko they dishonest. Wolu buka lafi tooɲaa la. Niŋ Barrow ye wolu je, i ka a fo a ye kana ɲinnu danku. I diasporankoolu, i failta le, i ka dookuwo le ɲini, bla, bla. So they put those silly ideas into his head. A fanaŋ, he runs with them, you know, to the bank. Comme i ye a fo ɲaameŋ, niŋ wolu ye wo fo a ye, a be a fo la, no, hold on a minute. These people are coming with things meŋ ye a loŋ ko ɲanta i test la, you know, ɲanta i juubee la kuu. But if you are like those people, you just agree with them and then, you know, everything would appear cool. So, wo le mu a la problem ti. That's Barrow's main problem. Because I remember in 2016, I wrote one article. Guy, Barrow is one of the most fortunate presidents out of his predecessors. Because ate, he has Jawara and Jammeh both to learn from. And he has the social media, you know, that is empowering him, because the social media is like a powerhouse. It's not everybody that against you hates you. Sometimes gaalu ka kumoolu fo meŋ ye a loŋ ko you can utilize those people. Sani Abacha had one of these guys, I think Nigerian, he's called Seni something. He was one of his strongest, you know, opponent. A ka safeerolu ke and everything. So one day a ye wo invite, you know, i la State House. A ko a ye, all the time i ka n criticize, you're talking about the government, blah, blah. Saayiŋ nte lafita a loŋ na ko, how can we work together puru ŋa moolu maakoyi? A ko a ye, okay, saayiŋ n ɲanta commercial bank loo la le, so that we can help, you know, the poor and the farmers. A ye a ɲininkaa, how much money do you need? A ye a fo a ye, a ko a ye, okay, saayiŋ ɲiŋ taa, you go and run this thing. So a taata a ye wo project o start, a ka kodoolu dii moo la, a ka i donto. Unfortunately for him, gaalu ye kodoolu taa, i ye a spend, I maŋ profitoo make noo, i maŋ kodoo ɲiŋ joo noo. So a siita fo a meeta, a maŋ a loŋ a be ke la ɲaadii, a muruta a kaŋ, a ko, projectoo de ye miŋ dii n na, a failta le because I gave the money to people, but they couldn't pay it back. A ko a ye, okay, wo problem ti jee, woto taa. So, wo waatoo Sani Abacha mu soldaroolu ti. So, a funtita duŋ, soldaroolu ye a kumandi kotenke. I ko a ye naamu, president suulata i la. A ko a ye, okay, saayiŋ ɲiŋ projectoo failta. So, saayiŋ i lafita ŋa ministerial positionoo dii i la fo muŋ? A ko a ye hani, saayiŋ n tu jee doroŋ nte ŋa taa suu. You know, because it's like, a ko a ye, you see, this is what I'm facing as a head of state. I've got so many things to run, but ite, you were always talking about this and that and that. But the lessons here is not about wo a failta le, but it's like you know, you incorporate people miŋ ye a loŋ ko, even though they don't agree with you, you give them opportunity to work with you so that you can develop the state. And it's not everything that people say against you that is malicious. Yes. I ɲanta ka wolu pick le, i ye a incorporate miŋ ye a loŋ ko is good. I ye wolu utilize miŋ ye a loŋ ko you think these are just, you know, don't give them credit. But he's not doing that. So saayiŋ is like we are seeing what Jammeh used to tell us. That is what Barrow is starting to do. Exactly. So, which is a bit worrisome. It is. Because he's not going to be like Jammeh, because Gambian toolu te a allow la wo la. He's not going to use the state machinery ka moolu faa or ka moolu soroŋ unnecessarily or unlawfully. People are not going to accept that. Moolu te sii la ŋa wolu juubee. So if the IG or NIA nkoolu ko they are going to listen to Barrow and do what Jammeh was doing, they're doing it at their own peril. Because Gambians will not accept that. And the international community is not going to sit by and watch that happen as well. No. Yeah. So that's not gonna happen. Ali be hakkatu la le de, i ye a loŋ komeŋ i ka a je sometimes n ka drop, n ka fenke, n be la viewersolu apologize la baake. Mobile fuloo bee le be taama kaŋ telephone calloo la, wo le naa ŋa i bee ke silence. Because n be temboo meŋ to, niŋ i ye a je n tonkoto Jimmy, waatoo doo a fanaŋ ka wuli, ŋa a loŋ ne meŋ be keeriŋ, n be komeŋ, n na sister be jele la. Mustapha, a be duuriŋ ne. N be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ, resultolu be trickle kaŋ ne. I be duŋ kaŋ anduŋ, bayiri n bee ŋa a fo le ko, Ala ye meŋ tambindi wo, Ala ye wo tambindi le fo ka pare. I ka ɲiŋ concept le be n sondomoo kono. Bari be pare n ka taa karitewo fayi. Bari n ka a loŋ ko Ala la tambindi moo, a ye wo tambindi, ntolu le maŋ a loŋ. N be sondoo la because Ala le mu Rabbul Makhaaliqil Quluub ti, ate le marata hadamadiŋo sondomoo la. I si kuma fo moo ye ɲaa wo ɲaa, niŋ ŋa kuma Mustapha neenee ɲaa wo ɲaa, niŋ a dunta buutoo kono a siita, a maŋ naa neeneroo, a ye i miira domandiŋ doroŋ, a si ke noo Mustapha meŋ be a kuŋo kono, a be taama la wo le la diina nte ŋa meŋ dundi a kuŋo kono. I ye a loŋ wo le ye a tinna Ala ye n ke hadamadiŋo ti, a ko laqad karramna bani Adam. N faŋo le ye hadamadiŋo daa, bari nte Ala ye a buuɲaa le. Ɲaatonkoo ɲanta ɲiŋ dulaa fahaamu la baake. Ala meŋ ye n daa, a faŋo naata muru a ko, nte le ŋa hadamadiŋo daa de. Bari ŋa a buuɲaa le, nte Ala. Wallahi, malaayikoolu ka batoo meŋ ke Ala la, ntolu buka wo ke. Bari Ala ye ntolu buuɲaa, a ye n faasaa malaayikoolu ɲaa la. Fo a ko i ko, "Asjudu li Adama." Ali Adama boloo sayi. Anduŋ wo londoo meŋ, malaayikoolu ka a fo meŋ Ala ye meŋ na ko, ɲinnu bi taa ɲoo yeloo bondi, i bi taa feŋ ke la. Ala ko i ko, ali maŋ feŋ loŋ, nte maŋ ali londi meŋ na. Wo londoo meŋ Ala ka a fo, ate le wo londoo dundi Adama kuŋo kono. Biriŋ a ko Adama ye ko, a ko a ye ko ɲiŋ feŋolu too fo baŋ, Adama ye i bee too fo, a ko malaayikoolu ye ali a boloo sayi. Woto Ala ye Adama faasaa jee. A naata naa muru wo Adama bala, a ye moo bondi jee meŋ a ye a fisamanteyandi daafeŋo bee ti, including malaayikoolu. Woto ntolu hadamadiŋolu, Ala ye ntolu mennu buuɲaa, muŋ ne ye a tinna ntolu fanaŋ te ɲoo buuɲaa la, ŋa n faŋ buuɲaa? I ye a loŋ ko ɲaatonkayaa, Ala la makaamoo le mu, meŋ kummaayaata makaamoo bee ti, because ate le taa mu. I ye a loŋ wo le ye a tinna Honorable Halifa Sallah ka a fo ko, ñun ñooy falu, ñun ñooy folli. Ntolu le ka tambindiroo ke, ntolu le ka i bondi, ntolu le ka i mansayandi, ntolu le ka i doobaayandi. Ali ɲanta ɲiŋ dulaa fahaamu la baake le, because Ala ye wo semboo dii hadamadiŋolu la. N ka a kari kaŋo la Ala la. I ye a loŋ niŋ i maŋ hadamadiŋolu kontaanindi, ite si i ye a fo ko n be n batu la karite fayoo, karite fayoo, anduŋ ɲinnu mennu ka naa gaɲee, Mustapha, n be i yaamari la janniŋ i be gaɲee la, janniŋ i la gaɲewo be announce la. Bari ko doo, Ala ye a tomboŋ ne fo a pareeta, nte si sosoroo ke la. Bari n lafita puru ka i yaamari ɲiŋ na ko, ali kana ɲina moolu la, ali ye mennu waliŋ, ali ye kumakaŋolu fo i ye i la jikoo kaŋ, ko ali be wo le ke la, i ye karitewo dii ali la. Ali kana ɲina i la, ali kana ɲina ali la promisesolu la. Anduŋ ali niŋ mennu ka buloo duŋ ɲoo bulu bii, saama ali ye naa ke chairmanolu ti, aniŋ ali be feŋ ke la, ali ka motoo maa, pi, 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 ali kana wo ke. Ali jii motoo kono, ali ye buloo dii moolu la. Gambia diŋo maŋ feŋ soto de, bari Gambia diŋo ka a buuɲaa. Gambia diŋo wo ka a sawarindi baake. Fentaŋolu mu ntolu la ɲiŋ doobaalu ti, i maŋ feŋ soto. Bari i la buuɲaa, i buka lafi moo ye wo buusi i la. I la horomoo, i buka lafi moo ye wo taa i bulu. Ali nene ka duŋ mennu kaŋ i la buŋolu kono, ali ka i kumandi, ali ka kuruwo samba i ma, n naata ali kontoŋ ne. Hani bii niŋ ali mu chairmanolu ti, waraŋ ali mu mayorolu ti, ali muru i kaŋ, ali ye i tentu, ali ye i jayi. Anduŋ ali ye i yaamari, ali ye laahidi meŋ naa, niŋ ali maŋ a noo, ali ye i waliŋ, ali ye a fo i ye ko, ŋa a miira n be jaŋ tara la teŋ ne, a fele n maŋ a tara teŋ. A be koleyaariŋ n bulu, bari niŋ ali ye chance dii n na, janniŋ sanji naanoo be baŋ na, n be a topatoo la. I be a je la ko next time niŋ ali lafita second term la, i be a fo la ɲiŋ mu moo tilindiŋo le ti. A kummaayaata baake, Bamba ye wo fannaa miŋ fo jee, kummaayaata baake, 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 puru ɲoo nene ɲiŋ puru ka a bayi, because neeneeri kuwo n lafita wo le bayi la. N be moolu hakke daani la fanaŋ, Alhaji fanaŋ be a try kaŋ ne puru ka duŋ, bari a buka duŋ noo. Alhaji Barrow, Alhaji Sedi Barrow is struggling, a ko, bari a ka naa le, a ka naa, a ka duŋ ne, a ka funti, so a buka feŋ ke noo, a ko internet connection o, he's been struggling with it. So, n be moolu hakke daani la wo la, ŋa flag up ko a be tara la jaŋ, bari detoo kamma, a maŋ naa tara noo jaŋ. But a be daameŋ, a parkta le on the side puru ka try ka duŋ noo, bari a ko a maŋ duŋ noo, n be moolu hakke daani la wo la, a fanaŋ mu moo le ti miŋ ka tara n fee jaŋ. N be hakke daanoo fanaŋ ke la ko, nene ŋa a miira detoo be keeriŋ, karte fay kontoo be keeriŋ. Skype wa, n na moolu ye a start le puru ka streaming ke from counting on the spot at Wellingara now. I be wo le to saayiŋ teŋ at the moment. If you look at it, ntolu be stream kaŋ jaŋ, bari itolu fanaŋ be stream kaŋ on there. So the platform is streaming on all the six channels, including the audio as well. So, a be kuleyaariŋ ne domandiŋ at the minute. But nonetheless, ɲiŋ kacaa la kummaayaa, dandulaa tara puru ka moolu fahamundi. Wo kamma la, waatoo taata baake, Bamba, muŋ ne be keeriŋ, share with us baŋ. N lafita a loŋ na i ka muŋ ne ke. No, sorry, sorry, sorry. N ko m maŋ a loŋ faŋ ko n be, ko Suleiman, m maŋ lafi i ye heart attack soto de. Because Suleiman ye a je le ŋa. Wo le la Suleiman ka tara sobiriŋ. Sobiriŋ, ka tara sobiriŋ ɲoo bulu. Niŋ i ye a jiibee, Suleiman la screen o ka taa off le for some time. Bamba la screen o ye taa off for some seconds. So, miŋ be keeriŋ, ali maŋ koyi de Suleiman, eh? No, dulaa be, Mustapha, niŋ i be jiyo kono, jiibaliŋo be i taki kaŋ, i maŋ jiyo noo. I ka tara i buloo puntuŋ pantaŋ na teŋ ne, fo i si dulaa soto i be daameŋ muta la. So, ŋa wo le to muta teŋ, n ka a fo le yes. Saayiŋ i maŋ a je n ka bamboolu yaa ka i daani. N ko ntelu maŋ taa bamboolu yaa ka i daani puru ŋa gaɲe. Because n be comfortable. Bari n fanaŋ maŋ batuutaalu sindi de, ka taa booroolu fayi polling station o to. So jumaa le taata bamboolu yaa wo to? Jumaa le taata batuutaalu yaa? Anyway, ŋa miŋ fo doroŋ, be election o la, resultolu be funti la. Anduŋ, ŋa a je ko moolu doolu i ka politikoo taa too personal. Fo wo ke la personal relationship olu affect. Ha, yeah, exactly, yeah. I la terimaalu, you know, i la dimbaayaalu a ka i affect. Bari n maŋ ɲaŋ na ka soŋ wo la because politikoo mu waatoo miŋ ye a loŋ ko n bee ŋa opportunity soto puru ka n na ɲaatonkoolu tomboŋ. Ok, moo wo moo, Mandinkoolu ka a fo, a ka a la boroo le fo tiw-tiw. Niŋ a ye a tara i boroo duŋ a maŋ tiw-tiw, wandi boroo tiw-tiwta, i ɲanta a la muta la. You know, i ye a loŋ ko, luŋ wo luŋ a buka ke teneŋo ti. So, niŋ bii maŋ ke i taa ti, saama a si ke noo i taa ti. So, i ye muɲoo niŋ sabaroo taa. So, miŋ kummaayaata wo lemu ko ka a je ko moo wo moo gaɲeeta, because i ye miŋ fo, saayiŋ social media bi jee. So, i bee la campaign o bee bi jee le. So, niŋ a dunta social media, a buka bo noo. Modou Bojang ka miŋ fo, miŋ be keeriŋ. Niŋ a dunta social media doroŋ, a buka funti noo kotenke. So, niŋ gaayolu maŋ a ke sanji 2, 3 ɲaato, you can always bring this back to them. I ye a fo, campaign waatoo de i ye ɲiŋ ne fo nuŋ, bari i maŋ naa a ke wo ɲaa. So, niŋ i naata kotenke i ko ali si, you know, palaasoolu karifaa i ma, i si a fo hani, ŋa a karifaa i ma nuŋ, i maŋ a muta kuu, saayiŋ m be a dii la moo doo la. So, ŋa muɲoo niŋ sabaroo niŋ tenkuŋo sabatindi n teema. So, mennu gaɲeta, ali si a celebrate noo in a way miŋ ye a loŋ ko it does not provoke the other person, a maŋ doo push noo puru a ye react in a way a maŋ ɲaŋ na react la ɲaameŋ. N si celebration o ke noo with maturity, you know, and discipline. Ala baraka. A kummaayaata baake Suleiman, comme i ye a fo Mandinka kaŋo la ɲaameŋ, because kayiroo, m maŋ a loŋ fo puru ka a janjandi, m be lafi la i ye a fo niŋ Fula kaŋo fanaŋ na, puru ŋa understand ko, n lafita kayiroo la, no matter what, Fuloolu niŋ Mandinkoolu niŋ Joolaalu niŋ Suruwaalu niŋ Manjaakoolu, ntolu le be siiriŋ, karte fayoo naata le, a keta. Bari saayiŋ niŋ a banta, ali ŋa muru ɲaama ko, n so nonoo la, n so futoo la, n so koo la, n so ɲiŋ na, n maakoyi ɲiŋ na, that relationship ɲanta wo maintain na le, Suleiman, Haalpulaar. Ok, a jaaraama, Mustapha. Ko mbiyannoomi e Mandinke rek ko election o hannde carte weddaama. So tawii aan mo ngootanɗaa o gañiima, salamun salihina. So joomum gañaaki ne, a muñat rek, jagga Allah, nganndaa ne wonaa ñande fof woni dimanche. So wata yaa mbiyaa aɗa haɓoo maa aɗa yenna o aɗa sonka aan e koddiiɗo ma. Parce que ko noon jooɗɗi. So election ko hokkata en ko opportunity rek pour mbaawen suɓaade ɓe nganndantaa ko ɓen wonata yeesooje men. So ɓen, you know, ardoto en. So wata ƴettu ɗum comme mbaɗa e ɓernde ma haa ne adda ngañgu hakkunde ma e koddiiɗo ma, maa ne adda ngañgu hakkunde ma e bannda, maa ne adda ngañgu hakkunde ma e sehla. So tawii aan ne mo ngootanɗaa o gañi, a waawat yahde kollaa weltaare ma, kono yaa hollu ɗum e teddungal e teeyre. Tawa a waɗaani pour mettinde ɓernde mo nganndantaa on ko koddiiɗo ma haa ne waɗa ko fotaani waɗde. So ngacciten hakkille ɗum no feewi, no feewi. On jaaraama. Jaaraama, Suleiman. Ndey, m maŋ a loŋ fo i se n konoto diyaa noo niŋ Suruwaa kaŋo la, because a be kummaa la baake pour message ye futa moolu la, pour kayiroo jaama. Xam nga jaama doon na loo xam ne, ñuni neen la. Ntolu dammaal lom, niŋ karte fayoo siita, wo kana tinna moolu ye kuyaa, ntolu dammaal le be sii la, karte fayoo be baŋ na le, you know, nga baaxee ñu ci kàllaama Wolof. Waaw, man lu ma wax rek mooy ne dafa important trop pour ñu make sure ne daal jàmm am na si dëkk bi, parce que Gambia ñun ñëpp a ko bokka, ñun ñëpp a ko moom. Su Gambia naxaree ñun la, su Gambia nekkee si jafe-jafe ñun ñëpp a ko yëg, su Gambia amee problème ñun ñëpp a ko yëg. So ñu make sure ne election bu mu tax ñu door di xare ñu ni neen, election bu mu tax ñuy mere wante, election bu mu tax ñuy xuloo ñu ni neen, election bu mu tax ñuy bañante, parce que loolu soo ko seetee amul solo, parce que election bi lim ñëwal mooy indi ñu together, parce que loolu la election war a def sax. Li ñoo wax yëpp, li ñoo def nii yëpp, the whole thing nu mu waroon a demee mooy isi ni ñun ñëpp benn. So suñ demee ba election di ñu xaajaaloo, then am na lu manqué si ni ñoo defee election bi, then am na lu manqué si suñ njiit yi ñoo taxaw di wax ak ñun, am na lu manqué si ñoo xam ne ñoo dee ñëw di ñu oo pour ñu ñëw bokk si seen parti. So ñun ñoo war a bañ loolu ne bugga naa la, yow laa bugga nga taxawal ma. Waaye du em si loolu, parce que kii taxaw, su taxawee, su winee, ñun ñëpp la fa nekkal, parce que Gambia la fa nekkal. Nekkaatut fa ne UDP la, ndax NPP la, ndax doy la. Loolu amatut, boobu yëpp dafa génn. Gambia moom lañ dee gis. So nañ leen téye loolu, nañ leen kontaan suñ winee, nañ leen ko fay, nañ ko celebrate, nañ def luñ bugg a def, waaye ñu def ko si yoon boo xam ne daal nekkut yoon boo xam ne dafa isi xuloo, xeex ak defante. Boobu nañ ko moytu bu baax a baax. Ñun ñëpp a bokk, buñ nangu kenn xaajaale ñu. Politique ñëwut pour xaajaale nit. Politique ñëwut pour create enemy, déedéet. Politique dafa ñëw pour jagal suñ toogaay, defar suñ toogaay, jox ñu toogaay bu gën a gën toogaay buñ nekkee, ba pare boole ñu, ñu nekk benn. Amut Joola, amut Saraxule, amut Pël, because Gambia soo xoolee ñun ñëpp a bokk. Gambia, man doo mun a compter Gambia bu laa wax ne man pure Soose laa, bareetut. Doo mun a compter Gambia bu laa wax ne man pure Olof laa, bareetut. Man mi fi toog nii, man suma papa Soose la, jógee Ñaamina Kudang. Suma yaay Olof la, jógee Banjul. Suma maam ki jur suma yaay Joolaa la, jógee ba Casamance, background am. Suma maam bi ko jur, papaam Tukulóor la. So dangaa raxa, dañ raxa rax ba xamatuñ sax fan side ngaa jël. Suma pa Olof la, suma yaay Soose la. Ñun yëpp lañ dee làkk, Olof lañ dee làkk suñ kër sax. Soose bi because of ni ñoo interacté ak everything, waaye Olof la ñoo làkk suñ. So Gambia kenn mënut laa wax, bariwul, danga koo compter. Ku laa wax ne Soose pure la, Olof pure la, Joola pure la, danga koo compter. So nañ xool niñ bokkantee, niñ jàppantee. Religion bi tamit nañ ko xoolati tamit yëpp, bu politique isi yooyu, bu religion bi sax isi division suñ diggante. Parce que Gambia yu bari am nañ Christian background. Gambian yu bari fi ñoo xam ne ña seen maam maamataar tuub, ñi nekk sëriñ, ñi téye seen religion. Nañ leen moytu ñi ñu war a jiite, ñi ñu war a isi def ñu ñu nekk benn, ñi ñu war a boole di ñu xaajaaloo, buñ ko nangooti. Gambia fu mu nekk nii, ñun ñëpp la soxla. Ñun ñëpp la soxla pour jàmm am. Ñun ñëpp la soxla pour Gambia delluwaat fi mu dellu woon. C'est Gambia mënuñ koo xàmmeeti. Man xàmmeetuma Gambia. Gambia bi ma jógee woon, Gambia xàmmee ma ko. Man su ma toogee Norway, dama dee toog léegi-léeg ma ne suma yaram daf dee daw. Su ma toogee Norway, ma xam ne tumaranke laa fi. Dama fi ñëw, judoow ma fi, yaroow ma fi, dama fi ñëw nekk fi. Te nguuri Norway suñ toogee am li ñoo def, oo ma ne pour suma xalaat. Even li ma toog di criticize racism, discrimination, yooyu yëpp laa dee binda. Damaa binda article, damaa react to thing. Waaye su jotee pour ñëw, lastly bi ñoo ñëw ñuy defar Africa lifin bi, Africa strategy bi, dañ ñu oo, ñëw leen, dañ bi soxla seen xalaat si lii, ñu ñëw wax suñu xalaat, te dañ leen fa criticize. Waaye dañ jël yëpp positive li ne, dañoo jël yëpp xool ko. And biñ fa jógee sax dañ bindaa sax di ñu wax jërë leen jëf, parce que lii important yoo isi leen ñu moo soo leen amee. Noonu la war a demee. Kalaa criticize, ku la dee wax ne la ànduma sa lii, oo li nga def nii wrong na, gestuwaat xool ko. Parce que yow tam ni nga dee mën a génnee affaire si, di nga ko dee mën a seet ne, ah, kii de dafaa wax rek, waaye kii daal li moo wax de am na tuuti sense. Nañ leen just moytu ñuy dégluwante, parce que Gambia soo ko xoolee, man dama dee wax ne Gambia dañ mer de, parce que dangaa wax nit sax mu yuuxoo gu wild di lifin, ma ne dëgg dëgg xaw ma ban mer a nekk Gambia, waaye mer bi dafa métti. So nañ leen dal, nañ leen seet pour liggéey Gambia bi, ñun ñëpp a bugg a Gambia bi. Nañ leen ko liggéey together. Buñ nangu kenn xaajale ñu, buñ nangu kenn tax ñu xeex, buñ nangu kenn tax ñu xare, buñ nangu kenn tax ñuy xuloo. Élection bi su jeexee tey, nañ leen door di hold accountable. Promise yi ñu promise, boobu foofu la liggéey bi nekk. Du xeexa Ndey, oo xeexa Souleymane, oo xeexa Mustapha, oo xulooya Ndey, oo ñaawal Mustapha, oo ñaawal Souleymane, déedéet. Liggéey bi léegi la door. Lañ ñu promise, lañ ñu wax, ñu dem nag di leen ko laaj. Suñ ko defut, bu ñëwatee nga ne ko duma la ko jox, dinaa ko joxe Souleymane, ma test ko moom tam. Ñu test ba ñoo àgga Europe, dañ test, dañ test a test a test. Norway bi ma nekk nii tey, nit ñi di yuxu Norway ak alalam ak everything. Norway dafa ñàkkoon ba nga xam ne Norwegian dañ daw dem America, daw dem Scotland. Moo tax Norway da ngay see largest community of Norwegian si nekk si biti America la or Scotland, because dañ ñàkkoon na ñàkk ba lekk problème la woon si ñoom. Ñuy daw comme ni ñoo dawee ñun nii di génna. Waaye lan la, dañ toog liggéey dëkk bi, xool ne lii suñ interest si dëkk la. Kindergarten xaleel sax fa yoo doon la woon important of Norway, naka la Norway nekkee the best land. Suñ doom yi fi juddoo sax, Norway dafa mel ni seen life la. Soo waxee fii something against Norway, ñun ñu nga xam ne immigrant lañ, suñ doom yi ñoo ñu ko déedéet, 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 ànduñ ci, because dañ bil loolu si ñoom ne sa dëkk danga koo bugga. Loo bañ bañ, loo bañ bañ parti, loo bañ bañ nguur, sa dëkk danga ko dee bugga, sa dëkk danga koo taxawal. Ak lu ma disagree with President Barrow, at the end of the day, fam toog, man la represent, ñëpp la represent. I have to respect that. So fuñ jaar rek, joxante cër, Nañ joxante cër, nañ muñalante, nañ demalante. Su election bi jeexee tey, nañ leen def suñ liggéey pour hold ñi accountable dan ñuy xeexante ñu ni neen. Loolu rek laa leen a ñaan, ñu continuer di dugal jàmm bi si Gambia, Gambia smiling coast of Africa, West Africa. Ñu continuer, ñu xamee ñu ko. Foo tasee nit, gan boo taseel si biti fii, dañ la doon, hey, yéen Gambie da ngeen nice, Gambie dañ baax, Gambie amuñ problème. Baax boobu ñu nekk si mbedda bi, nañ leen ko isi si kër yi, nañ leen ko isi si political party yi, nañ leen ko isi si time election yi, nañ isi yooyu yëpp. Loolu rek laa leen a ñaan. And hold leen gars yi accountable, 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 accountable. Am na solo lool, Ndey, jërëjëf. Di la gërëm, di la sant. Bamba, i moo kende bii, i be miŋ, i la kulloo, n lafita i la kulloo, i niŋ ŋa deŋ a la bii, kaatu n lafita ka a loŋ miŋ be keeriŋ, i be kibaari buŋo le to jaŋ miŋ ye a loŋ ko, n lafita ka a loŋ miŋ be keeriŋ. Bamba, muŋ ne be ke la i la konoto diyaa ti janniŋ m be saroo dii la bii? Mustapha, waatoo te moolu bulu, ŋa moolu tentu, ŋa i jayi baake. Yoo, bari bankoo diŋolu, wolu lelu ka bankoo ke bankoo ti. I ye a loŋ wo le tinna waati waati i ka a fo, tubaabu kaŋo to i ka a fo ko, ask what you can do for your country, don't ask what your country can do for you. Mustapha, na ɲaatonkoolu, jamaa jamaa, itolu ka examolu fail daameŋ to, wo le mu, instead of itolu ye mara kanteetee ko Saji Kantala. I ye a je Saji Kantala niŋ Ninsi Kantala, niŋ i ye Suleiman ɲininkaa, fuloolu, itolu ye wo loŋ ne. Ninsi Kantala si podoŋo ke a toŋo to, Ninsi kooree jamaa baa, a ye a bee cenceŋ, a ye a bee control, a bee taa fo a ye bo wuloo kono, a ye a sama naŋ, a ye a dundi koorewo kono. A ka wo ke muŋ ne la? A ka patient le soto. Because ninsoo doolu be jee, niŋ wolu walanteerita, i ka feɲoo wulindi le, i ye bori, i ye fenke, sako niŋ sanfetoŋo be fenke kaŋ, ninsoolu ye janjaŋ, saajiyolu ye janjaŋ. Bari i ka podoŋo taa le, i ye bee cenceŋ, i ye bee fenke, ɲaatonkayaa mu ɲiŋ ne ti. Ɲaatonkoo ɲanta a juubee la le ko, nobody should be left behind. I maŋ ɲaŋ na moo tu la kooma. I ɲanta moo bee muta la ko i la dimbaayaa, ko i faŋo ka a fo ɲaameŋ. Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko ali kana feŋ fo min lisaani, ali neŋo la, meŋ ye a loŋ ko a te ali sondomoo kono. Niŋ i ko bankoo diŋo bee be maraliŋ nte le bulu, muŋ ne mu maraloo ti? Wo le mu suutiyaa ti aniŋ dimbaayaa. I la dimbaayaalu be i bulu suwo kono ɲaameŋ. President Sir Dawda Kairaba Jawara ye foundation o landi le. I ye a je Sir Dawda diŋolu bee, niŋ i ye bee juubee Gambia, none of them went to a private school. I ko niŋ i ye a fo a ye, a ka a fo i ye ne ko hani karammoolu be looriŋ ne, nte faŋo ye karammoolu mennu loo, muŋ ne ye a tinna n diŋolu te taa karaŋ na jee? He's laid the foundation in the sense that a ka a yitandi le ko what is the essence of leadership. Because senelaa meŋ be kunkoo to bindewo la, wo maŋ naafuloo soto noo, a maŋ fankoo soto noo, a maŋ manmanoo soto noo. Ate ka a la naamoo joo ka a dii ite la puru ite kana booroo saŋ, i kana dendikoo saŋ, i kana feŋ saŋ. I niŋ i la dimbaalu bee, i baamaa daakeeriŋo jee, i dookuwolu daakeeriŋo jee, puru i bee tanka. Ndanko doroŋ ite ye dookuwo ke, itolu lafita i ye meŋ ke. Hani itolu be tara la fuwaareyaa kono. Wo mu dunoo le ti i ye meŋ dii la, Ala be i kontiboo la dunoo meŋ na. Anduŋ i ɲanta i hakiloo tu la wo to baake, ɲaatonkoolu. Because ɲaatonkoolu, niŋ i ye a juubee, ntolu ka package meŋ dii la, millions of dollars n ka a dii la puru i ye a bula i la jiboo kono. Ndanko i kana ɲaaka feŋ na, suuraalu ka a fo doo ɲaaka dara. Hani i saasaata, n si a fo i ye ko hani ŋa wo kodoo meŋ dii la, wo daa te i la jaati kendeyaa to de, ntolu le be i jaara la. Ntolu maŋ suula i ye feŋ wo feŋ ke, n lafita i ye meŋ ke doroŋ, wo le mu i ye luwaa kendoolu dada n ɲe, i ye tapaleyaa kele, i ye tilimbaliyaa bondi bankoo kaŋ, i ye bankudiŋolu haaɲindi i la bankoo kaŋ, i ye security provide i ye, i ye sila kendoolu dookuu i ye, i ye karambuŋ kendoolu dookuu i ye. Ŋa i bula ɲiŋ dookuwo dammaa la. Bari niŋ Bamba niŋ Nene dunta ɲoo la, ite ko Bamba ye ko, kana worry, kana la musuyaa juubee, a damfaa, tamoo kosi, i be nte le kooma, nte be jee le, nte be i faasaa la le. Silaŋ Nene, ite meŋ mu Nene la ɲaatonkoo ti, ite le mu nte niŋ Ndey Jobaate bee la ɲaatonkoo ti, ite le mu nte niŋ Nene bee la ɲaatonkoo ti, ite le mu nte niŋ Suleiman bee la ɲaatonkoo ti. Bari niŋ nte niŋ Ndey Jobaate dunta ɲoo, waraŋ niŋ Nene Gomez dunta ɲoo, waraŋ niŋ Suleiman dunta ɲoo la, i ko n ɲe ko n doo, kana danku, naa ka be yabula, tamoo busa, nte be jaŋ ne, n be i faasaa la le. Ite, you are not a good leader. Kaatu ke i ɲanta a fo la nte, nte meŋ be nakiri, i ɲanta a fo la n ɲe le hani de, ɲiŋ meŋ te n bala, n be suuraariŋ a bala, puru a ye ɲaaboo noo, a ye bula n nooma. Puru a ye ɲaaboo noo, a ye n faasaa puru ka bankoo dookuu. Woto nte soŋ na tiɲaaroo ye ke nte la jamanoo kono. Ite meŋ be n nooma, niŋ i pareeta i ye n kanu, i lafita n faasaa la. N faasaa ɲiŋ kamma la ko i kana tooɲendiroo ke. Ka a fo semboo be ntolu la, i taa semboo waafi moo doo ma. Wo semboo meŋ be i la, i ka a taa nte la bulu. Anduŋ bankoo diŋolu le ye a dii n na. Bankoo la majority ye wo semboo dii nte la. Woto semboo ɲiŋ m be a taamandi la tiliŋo le kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Mustafa, biriŋ a niŋ Makkankoolu, Madina Alyahuudoolu ye ɲoo saba fonkoo ke, i ko a ye ko Kiilaa, saayiŋ ŋa luwaa dadanda maalu teema. Sahaaboolu maŋ paree nuŋ, bari Kiilaa ko i ye ne ko n sonta. Hani biriŋ a niŋ Makkankoolu ye Hudaybiya agreementoo dadaa, sahaaboo doolu ko a ye ne ko, hani ɲinnu ka ɲiŋ feeroo meŋ laa Kiilaa, wo te beteyaa noo la, because niŋ ko ntolu kaŋ taa Makka, anduŋ moo wo moo bota misilimeyaa kono, i munta kaafiriyaa kono, wo te muru la, bari moo wo moo bota kaafiriyaa kono, i naata misilimeyaa kono, m be wolu bee sayindi la le, ite ko i be soŋ na wo la, i ye a miira ntolu la diinoo te buruka la baa? A ko i ye hani. I ye a loŋ ɲaatonkayaa ɲanta sii la le, i ye i miira what are the advantages and disadvantages. I ɲanta wo bee juubee la jee le. Kiilaa ko n ka long term plan le ke. Ɲaatonkoo ka dooko jaŋo le soto. Long term plan i ka wo le dadaa. Bari ite ka i la long term o bee kuntuŋ kuntuŋ, bii, bii, President Barrow niŋ a bota presidentyaa la, ɲinnu mennu bee ka a fo a ye ko, Your Excellency, HE, fenke, fenke. Ŋa Rambo Jatta ɲoolu je jaŋ ne. N ka Rambo niŋ President Jammeh moyi kacaa la le. Niŋ President Jammeh be diyaamoo la, a ka a ye ko, yes, sir. I niŋ Fabakary Tombong Jatta, yes, sir, no, sir, yes, sir, no, sir. N ka wo dammaa le moyi. A kumaata. Bari bii i buka President Barrow danku, President Jammeh danku. President Jammeh fele, i ko i lafita a samba la duniyaa bee kiiti bundaa to. Mennu be a faasaa kaŋ nuŋ kunuŋ, wolu le bii Gambia dulaa, karaŋ bundaa mu ɲiŋ dulaa ne ti, daameŋ ye a loŋ ko university lemu. I si feŋo bee karaŋ noo jee. President Jammeh, mennu ka a fo a ye Sala Pempeŋ Mansa, Babili Mansa, Nasiru Diin, feŋo bee, i ye too siifaa bee dii a la, i ka bori a nooma kabiriŋ Kanilai fo Banjul. Saayiŋ bii wolu le, President Jammeh fele a kiidoo to. Ali ŋa hakkiloo tu ɲaatonkoo la, ali ali hakkiloo tu, ali tiliŋ moolu teema. Bii President Barrow, nte lafita m maŋ lafi. Bii Ala ye ate le tambindi, ate le mu nte la ɲaatonkoo ti. A diyaata n ɲe, a kuyaata n ɲe. He is the chief executive, anduŋ a be diyaamu wo diyaamu, a ka nte le represent, a ka diyaamu n kaŋo la, hani niŋ a ye a tara m maŋ soŋ a la kumakaŋo la. Niŋ President Barrow diyaamuta, international community ka a je le ko, this is the Gambian head of state. Woto niŋ a be diyaamu la nte la kaŋo la, a be nte la kumakaŋo le fo la. Bayiri nte maŋ a neŋo soto, ŋa a neŋo dii ate le la. A si kumakaŋo fo, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko saamanseŋ kaŋo wulindi noo banta bankoo kaŋ, ka a yitandi moolu la ko, nte, I am from the Gambia. A kumaata. Ɲiŋ bee President Jammeh, President Barrow ɲanta ɲiŋ dulaa bee miira la, Mustapha. A baraka baake. A kumaata baake, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, bari janniŋ m bi taa. Bamba kana taa, Bamba, janniŋ m bi taa. Suleiman. Yes. Suleiman, i ye a miira jamaa le be win la Banjul, KMC aniŋ Brikama. Your thoughts? Banjul a be ke la Ibu Faye ti, KMC a be ke la Bakary Badjie ti, Brikama a be ke la Ahmed Jite ti. Wolu le be win na jee. Okay. Ndey, have you got any thoughts you want to share on that? Banjul daal, Rohey Malick Lowe lem. Yes. Okay, KMC, KMC. KMC, I see Bensouda taking it. West Coast, I've seen Yangs taking it. Bamba? Mustapha, wallahi, hani Suleiman faŋo sondomoo kono, a la kumakaŋo fo faŋo maŋ strength. Manduŋ a sondomoo kono. No, no, a la, i ye a loŋ daa ka meŋ fo, sondomoo ka meŋ miira daa ka wo le fo. Yeah, i ye a loŋ the problem with UDP. A la kumoo fo, UDP la problem mu miŋ ti. On the social media, they would always win. Ni results o funtita. No, bari i ye a loŋ, m be kuma kiliŋ fo la. Result, miŋ ye a loŋ i maŋ a fo moolu ye de, jee fo n ɲe ŋa kuwo kumfaani jee la. Nte si a fo noo le ko, n jikita le ko 100%. Talib Ahmed Bensouda would take KMC. Okay. 100%. By the end of the day, by the end of the day, a be koyi la. It is not refutable. So noo la because a ka fayi daameŋ, a ka konti wo le. I am confident for Yankuba Darboe, Chairman Yankuba Darboe, saayiŋ Chairman elect Yankuba Darboe, will take West Coast. Yeah, followed by Ahmed Jite. Sidi Ceesay be third le soto la. Bari i ye a loŋ ate faŋo loŋ, a be NPP ɲaa wo ɲaa, a loŋ ko Sidi, ate second position o faŋo soto la. A be third position o soto la. LRR, I can confidently say ko Landing would take LRR. So North Bank is a 50-50. CRR North, between Suleiman niŋ Mr. Sow, N jikita ko Mr. Sowe might take it, but Suleiman, because of NPP la stronghold le mu, it will be very, very tough battle. N jikita wo la le. URR de, m maŋ laa baake wo to la. N ka a fo le doroŋ m be gaɲee la, m be gaɲee la, bari m maŋ tara laariŋ wo to la. Niŋ n gaɲeeta jee, I will be happy, bari a be n surprise la. Ŋa jee pull ɲaadii le. Banjul fanaŋ is going to be a tough battle, but in the end, Rohey might take it. Yeah, Bamba, Rohey will take Banjul. Might. Bamba ye Angale kaŋo le fo jaŋ ne, i ko le ko might. Might, yes. Niŋ i ye a je n ko Rohey might take Banjul. Rohey will take Banjul. Niŋ i ye a je n ko Rohey might take Banjul, I base it on certain factors. I ye a loŋ m be temboo meŋ to saayiŋ saayiŋ Banjul, Banjul jamaa jamaa, Banjul, a maŋ ke ko i buka tara mansa, a maŋ ke ko i ka tara mansa all the time. Banjul is the capital city. Anduŋ i ɲanta jee faham la baake le ko Banjulunkoolu, they might not exchange Rohey for this gentleman, Ebou Faye. They might not. But they might also, depending. So wo le ye a tinna n ko i ko Banjul would be a toss-up. Bamba, Banjul, they won't exchange Rohey Malick Lowe for Ebou Faye. I hope so. I hope so. Rohey Malick Lowe will take Banjul. Yes. I hope so. He will take Banjul. Yeah. Okay, we'll see. We'll see. I've got some result. N fanaŋ ŋa doolu je le minnu ye a loŋ ko moolu ye feŋ ke, bari wolu maŋ confirm. Bituŋ m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko m be daŋ na jaŋ ne fo lookuŋ na la, inshallah. Ali ni baara. Thank you so much. Okay. Ala baraka. Thank you so much. Yeah. Ala baraka baake, ala baraka Mustapha, ala baraka. Thank you. Thank you so much. Yeah. Yoo, bituŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu, moo be daa wo daa, niŋ i be waati wo waati to, ɲiŋ noŋ n na programoo ti Jamanoo, n ka miŋ soto Sky Power, ka bo naŋ Sky Power Radio and TV Services, lookuŋ wo lookuŋ niŋ ɲiŋ tembeŋ siita. Programoo ka naa ka bo 5 o'clock ka taa 7 o'clock le, UK time. Gambia ka bo 4 o'clock ka taa 6 o'clock, depending on programoo kacaa kuŋo miŋ ti. Bituŋ niŋ feŋ fota jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be moolu nafaa la, i si programoo ɲiŋ share, i si a je a si ke moo jamaa le konto diyaa ti. Ŋa kuwo miŋ fo jaŋ, wo loŋ karte fayoo miŋ be keriŋ, ɲaatonkoolu niŋ i la responsibility puru ka moolu kawandi walla ka moolu kacandi kuu la miŋ ye a loŋ ko moolu be tenkuŋo niŋ sabatoo, tenkuŋo niŋ fitinoo bayi la Gambia, wo loŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye m bee suula. Bituŋ m be moo bee tentu la, m be i jayi la, minnu ye a loŋ ko i be n fee ɲiŋ tembeŋ, minnu ye a loŋ ko i be naa programoo jiibee la ɲaato domandiŋ. M be a fo la i ye ko m be daŋ na jaŋ ne fo lookuŋ na la, inshallah, ka bo naŋ Sky Power Radio and TV Services. Yoo, ali niŋ ali baadiŋ loŋ Mustapha Jammeh miŋ be siiriŋ programoo kunna fo lookuŋ na la, ali ni baara.